кхаьча массанена. Бекбулат, хӀанз дукха йоаццаш, 26 числа дехана цхьа конференци я аьнна моттиг я вӀашагӀтеха. ХӀанз вай мехка долча хьала дагадоалаш дехана, наьха мнени ховргдолаш, где-то дехана более 200 саг вар цига хьавийха, хьабаккха безаш. ТӀаккха акхар дехана коронавирус да, цхьацца мероприятеш я алара дехана, дукха уж багӀар, хьа ца боагӀар дехана, цу хана дехана хьабийха болаш бола нах тахан ограничени хилара хьа ца боагӀаш ба саб. ТӀаккха вӀашагӀкхийтта, дагадоагӀа аьнна моттиг еча, из конференци сорваться дар цо дехана, кийча баь дехана, почти дехана, цхьан бетта сов дехана, аз Сараждина, Макшарипа, после подготовки моттиг яр из. ТӀаккха иштта акхар дехана, иштта дехар даь дехана, пока иштта латтача ситуаци ма йий аларах, ца еш йисар из. Ну, хӀаьта вай тахан вай сагӀа деча, вай вӀашагӀкхийттача дехана, цхьацца дехана, укх метте дехана, ну, иштта оал цо дехана, полезное с приятным яхар мо дехана, цу вопросах цхьацца организационный вопросаш, цхьацца кӀезига цхьа тхьамада вий, тӀаккха да, цу Макшарипа акхар цхьацца, цхьа процедурни цхьацца вопросаш дехана, из дергдолаш цхьа хьапурмица из болх дӀаболабергбар акхар. Мегаргдолаш дий из? Мегаргдолаш да. Мегаргдолаш да. Макшарип, давай. Сараждин. Уза, уза, Сараждин, уза, уза. بسم الله الرحمن الرحيم. Цхьа ши дош оал. Цхьа предложени я оаш. Шо дӀадолалале. Нагахь санна оаш къамаьл деш метташка шоана новкъа деце, кхоалача фрукта, комс хьакхоалаш. Я хий болаш, фрукт кхоалаш, хӀама кхоалаш, иштта де дезаш ба ер дехана, цу ма яхар дехана, полезное с приятным. Моттиг хьахьегге, къахетаме волча Дала вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Дала вай дег мел латташ дола хӀама кхоачаш долаш, Дала диканца хӀама санна вӀашагӀдер Дала низ лолда вайна. Ший къахетаме волча Дала дика хӀама долда вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ВӀашагӀкхетар беркате хилда. Маршал доагӀа массанена. Баркал Дала ду дехана. Общественный болх бу. Муса дехана. Болх бу. Лет 10. Мехка хьалха я Муса дехана. Муса, Сараждин. Тем более Макшарип дехана, цхьа шовш да дехана, нийсбо дехана. Организаци болх бу. Мусас ма аллара дехана, 26-го вӀашагӀкхийттадар, из конференци хьаяь, акхар нохчашка хьабихьа никъ бувцаш болаш, цунах дехана анализ йолаш, цунах хӀама пайда дехана, Дала мегаргда из. В общем, так сказать, политический анализ ситуации, которая на данный момент сложилась в республике. Вот. Какие шаги предпринять, чтобы не было обострения, моделировать процессы, политические процессы, дать адекватные ответы, задать вопросы, некоторые неудобные вопросы власти. Что она собирается делать, что не собирается делать. Готова она сотрудничать с обществом, с народом, с ингушским народом? Не готова. Можем ли мы считать, что это народная власть, или она антинародная? Есть ли у нас раскол или есть какие-то общие точки соприкосновения, на которых мы можем построить, так сказать, общий наш дом, нашу республику? Без всяких делений, там, на правых, на левых, на орсхой, на гӀалгӀай, на тех. Общий гӀалгӀай, Ингушетия республика, 100 шу хьалха хьаяьккха, вай даьша 100 лет тому назад, ещё в 1917 году, заложена основа ингушской государственности. С тех пор она так и называется, Ингушская республика там, или автономная республика, но республика Ингушетия, хьайоагӀаш я. И для всех есть место для проживания, имеют право жить, каждый имеет право голоса, политического свободного выбора и всеми теми правами, которые пользуются все остальные. ГӀалгӀа ва аьнна, из белгалъяьккха, из лакхагӀа вац, кхыкхе вар ва аьнна, белгалъяьккха, лакхагӀа вац. Цхьатарра равные, мы равные права все имеем. Вот. Каждый имеет право называться тем, кто он есть. Евлой ба, хамхой ба аьнна, вай даь хӀамаш къоастабу, уж тайпаш да, къоастабу. Из мо дехана, цу венца мохк цхьа ба вай, республика цхьа я, конституци цхьа я, низам укх Ӏооттадаьлча, тахан Ӏояздаьлча низам, тахан дар вай низам. Низам даккхаш, низам цхьа да, 100 шу хьалха хинна цхьа да, тахан цхьа да. Практически там с некоторыми видоизменениями. Цудухьа Мой подход как человека, который, как государственника, да, который работал в органах власти, законодательных органах, который занимается общественной деятельностью, моя позиция и позиция моих друзей новостей как всегда такова. Мы всегда за целостность республики. Взаимопонимание, внутреннее согласие, то есть общественное, да, согласие и целостность республики. Вот уж позиция хранится. Даже бусалба дино йоах, хьайна примерно определиться де, хьо вагӀаш йола моттиг, дий хьона, лорае, из лелае, дий хьона, декхар ва хьо, шарӀан бокъо я из хьа. Ты обязан защищать свою территорию. Иштта моттиг де, тӀаккха хӀанз вай кховсарг ва укхаза вӀашагӀкхетар, кегий нах ба укхаза, шо доккха дар, дагӀар дар. Вай хӀанз цхьа примерно цхьа иштта общий, дий, вай массанена толдолаш, какая-то там общественная платформа. ХӀанз укхаза ара, дий хьона, воал со, е Тимур, дий хьона, юрта Наьсарча наха оттадаь, дий хьона. ӀодоагӀа канал дийца, канал цӀендеш доаккх, дий хьона. Ӏаьдал орцагӀдаьнна, тхо арадаьнна доаккх, четверг сход. Мы вынуждены выйти и тебе сотрудничать, подсотрудничать с нами. Из мо, дий хьона, кхы йола процесс яхаза, дай хьашор дуй. Барт хулий кӀезига. Хьалха яьнна, тхьамада вара из. ЛадувгӀа деза, тхьамада яхача деза. Да, общественный, дий хьона, организация, кхы болх руководителаш бий, цхьа хӀама ха ховш, цхьа профессионалаш болаш бий, уж хьаарабаьнна, дий хьона, цар яхар цунга ладувгӀа деза вай. Вот когда будет согласие, будет взаимопонимание, вот тогда у нас и будет результат. Иштта хӀама да цу гӀулакха вӀашагӀкхетаргда вай, тахан кховсарг ва укх чу, сона кегий нах багӀаш, чу доккха хӀама хет сона, кегий нах баьхка, ладувгӀаш, хӀама хьаэцаш дий уж шоашта, дий хьона. Цу хьакъехьа, дий хьона, болх дӀахьоргба вай, ала долчунга, дий хьона, оал оалаш. Цхьа корта болаш, хӀама дӀаэца Ӏодужаш дола хӀама дий, барт хургболаш ба хӀама. Аьлча, бакъахьа да, дий хьона, дезаш да. ХӀама, из мо да, хӀама хьаэца деза, лораде деза, дӀадахьа деза дӀахо. Иштта, дий хьона, илли тӀа вӀашагӀкхийттад вай, дӀахо болх, дий хьона, боккха чам ховргда ер, са вин ва, Макшарип Тибоев, Аханов ховргда, фу де деза. Муса ва, дий хьона, баркал Даьла раьза хилва. Баркал, Даьла раьза хилва. Да, Булат, висаш го са хьакъумис. Давай. Тахан вӀашагӀкхийтта Даьла хьурмат из да. Вай дийца боккхий кегий нах ба, дийца боккхий кхалсаг вай. Из да, ну, мягче был, тахан, е къам бахьанце, е мохк бахьанце, вай, начиная 45-м, 46-м году яздаьд, Казахстане ЦБ ФИАК ӀотӀакхача хана первое письмо, на имя ЦК яздаьд письмо, да, первое письмо за подписью Малуев Бакаева, Сосака, Малуев, этот, Тангиева Зураба, весь такой подписали, вообще договор. Цу хана сагӀа гӀалгӀай мохк бахьанце, шоай хӀама бахьанце, шоай къам бахьанце къахьегаш хьабаьхкаб. Тахан аз гӀалгӀай ях, сона гӀалгӀай бокъо мехка мел вахача гӀалгӀай ва со. Яхке вале, орстхо вале, со гӀалгӀай бокъо сона яхаш. ХӀанз аз гӀалгӀай долаш, хӀама хьадаьхкад, цудухьа тахан сона перестроиться де хилда. Тахан бахьан, вӀашагӀкхийтар бахьан малагӀа да. Вай эшар тахан фуд? ГӀалгӀай къаман эшар тахан барт ба. Укх мехка эшар барт ба. Нагахьа санна барт ца хуле, барт боацача моттиге беркат дац, барт боацача моттиге денал дац, барт боацача моттиге къаман юкъе аьлча, образно аьлча, е гӀулакх дац, е эздел дац. Аьлча. Цудухьа вай фуннагӀа де, малагӀа де, декъадала вай долалой тахан. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, къам ма хургдац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, мохк ма хургбац. Вай леладечох ба, Дала вайна беркат ма дергдац. Из беркат дар де моттиг ма яц. Хьай хӀаман хьо хье воагӀаш веце, хьай хӀама хьо лорадеш веце, хьан лорадергда вай хӀама? Вай мохк хьан лорадергба? Вай юкъе юкъмоттиг хьан тоаергья? Саго тоаергьяц. А Москвера даьде вайна хьавена вай юкъе хӀама тоадергдац. Цар бала бац. Укх юкъе доаллашинца бац цар, лишь бы мы на Москву не тяпали, а всё остальное лораду цар. Вай укхаза долаш, вай чиновник долаш, рузкъа лов цар. Хьа мел дайта, кемик вай хьакимаш долаш лов цар, лов цар из. Их это устраивает. Ждите, йоах цар. Только сюда не смотрите, в эту сторону. А там у себя в собственном мирке варите всё, что хотите, то и делайте. Цариг бац. Цудухьа вай тахан фуннагӀа де, в любом случае, цхьа хӀама деш хилча, цхьа барт беш хилча, цӀен юкъе хьа гӀулакх барт болаций, хьа цӀен юкъе барт боацаш, хьа дезала юкъе барт боацаш, цхьа гӀо йоацаш, хьо арена да пхьегӀа тӀа ваха, хьа царна дикагӀа бе гӀертар, барт бе гӀертар, хӀама шу духу дий? Любой ша дукхайга хьа, короче, да, хьа цӀен юкъе хьа гӀолле. Тхона барт ба, хьа цӀен юкъе бе барт. Тахан е вайна юкъе юкъмоттиг, е вайна юкъе юкъмоттиг хьа меттайоале, цхьа ха дӀа а этта, из юкъе Вай нагахьа санна тахан гӀалгӀай къаман юкъе чӀоагӀо хинна, барт хинна вай дӀаотте, валлахӀи, жихи бусар да право крайний, лево крайний бараш баха моттиг ма яц цар хьа ца баьхкаш. Тахан дийша вай нах, вай дийша нах иштта расколот де, диъ даькъа, пхи даькъа, бийха-бийха вай дийша нах оттабаьб. Вай молодёжь хьачу яьккхай. Из даьд с нашего молчаливого согласия. С нашего молчаливого. У чечены, нохчий мехка, гӀалгӀай мехка, уз болх ца беш, в своё время цхьа спецслужба мира яцар хетаргахьа. Российски спецслужба дӀа ма диккхара, мале спецслужба болх беш яр укх мехка. Уж я Дагестане, уж Чечне, по крайней мере. Ана да вач меш, кулаш хӀама да уж. Тахан хӀара, Бексолта аьлар из, вай флаг де, герб де, гимн де аьнна. Е государственность е, государственный орган, мала йоагӀаш орган е. Дала, е, алхьамдулиллахӀ, дика болх ба уж йолаш. Уж хӀана ецале, вай фу да хӀама хов 94 году, короче. Е гӀалгӀашта юкъера вайна йола юкъе моттиг е, цу нохчашта кӀезига атта да царна. Им легче. Эхь бетта мишта кхыча атта да царна. Вайна юкъера цхьа гӀалат даьнначул тӀехьагӀа, из гӀалат долча цӀагӀара саг дика ховл из, хоза ховл из, дин долаш, яхь йолаш ховл из, из хьалха дӀаэттачул тӀехьагӀа, вале да хьай цӀен юкъе, юкъ моттиг тоае, вай юкъе ма гӀертавал, дӀатӀехьа тох вай из. Из хӀама хала да вай. ХӀана аьлча тхьовра денз цӀа цӀена долаш, яхь йолаш, денал долаш, е къам хьадоаладаьд укх къаман къонахаша. ЦӀераш яха йиш йолаш ба уж. Первый цӀи йоаккх герз вац площадь. Гарданов Торк-Хьажа яха саг хиннав. Нагахьа санна гӀалгӀа из хинна вецаре, бусалба саг из хинна вецаре, укх къаманца бала саг хинна вецаре, хьалха а ваьнна, цу казахашка духьал тӀом бе барт цо бе барий? Хьалха волтуг вар саго. Из гӀалгӀа хинна вецаре, из бусалба саг хинна вецаре, яхь йолаш къонах из хинна вецаре, из хьалха волтуг вац саго. Ну, дӀахо аз бегӀат дӀабийла гӀалгӀа хилар из. Цу хана денз хьа гӀалгӀай мехка къонахий хиннаб, яхь йолаш хиннаб, денал долаш хиннаб, бусалба дин хьаийцача денз цар бусалба дин лорадаьд. ХӀара овлияаш хьабир вай. Благодаря уж овлияаш хилар бахьан долаш. Дала цхьа бахьан, цхьа бахьан ца ма дой хӀама. 70 лет советской власти тӀалаттача хана вай мел дийша Ӏаламнах боабаьб аьнна, видимо, не все ещё осознают это. ГӀалгӀай къаман дукха Ӏаламнах боабаьб Ӏаьдало. Дукха боабаьб. Са книжка язъеш материалаш гулъеш лелда тхо. ВаллахӀи, салтунца далца, иззал вай са дийша Ӏаламнаьха положени хала хиннай ма хайна дац. Из долаш а, иззал шоаш низ тӀалатташ а, бусалба дин дита дац цар. Молодёжь Ӏомаяьй цар, бусалба дин молодёжь Ӏомаяьй цар. Хьийхад цар, даггара чу бехкаш ара боахаш а. Кура хьашт беш вола хьачувуллаш, кура чувуллаш. Ши саг, кхо саг вӀашка бе, хьийхад цар. Уж нах бахьанца. Уж овлияаш. Уж овлияаш бахьанца. Устаз, овлияаш, устаз бахьанца. Хьал Даьла шола уж нах бахьанца. Бахьан да уж оттадаь, вайна юкъера дин дӀадаьлийта дац цар. Вай хӀанз бусалба казахаш ба, бусалба нах ба, татараш ба. Дукха ба бусалба нах, бецаш там бусалба ба яхаш. 70 лет советский власть, вай арми долча хана, цхьа туркмен кхийтар со арми, ламаз бисмилла цӀена Ӏобеш волаш. Кхы цхьа саг царех ламаз бисмилла деш волаш. Сона нийсвенна вац. Ара ма линди, арми ма линди вай. Советский власть, тоӀабе, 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 Ӏобе гӀабараш. ГӀалгӀашта юкъе, нохчашта юкъе, сийлашта юкъе, уж овлияаш бахьанца бусалба дин лаьттад вайна юкъе. ЦхьоагӀо лаьттад вайна юкъе, барт лаьттад вайна юкъе. Тахан дукха хӀамаш хувцаденнад вайна юкъе, дукха хӀамаш хувцаденнад. Начиная с 45-го года, вай Сибре, 46-го года денз вай Сибре Ӏодахийта, тӀехьа цу наха къахьийгад, хьалха Даьла шола нах бахьанца, цига хьалха баьнна лаьтта къонахий бахьанца, укх даькъаснашка кхаьчад вай. 71-й по 73-й год цар лоаттадаьр хӀама хой ма дика. Грозный, на постсоветском пространстве не то что тоаба, не то что къам гӀат, саг дош ала ца гӀоргача хана, одночасье Грозный митинг Ӏооттае, гӀалгӀай дедам ГӀалгӀай цхьан къаман боацаш къонахий хиннаб вай тахан. Цхьан къаман боацаш къонахий хиннаб вай. Яхь йолаш, денал долаш, цу наха вай къаман хӀама Ӏогордаь дац. Цу наха вай къаман хӀама ӀотоӀадайта дац. 73-й году митинге арабаьнна нах, состоятельный нах хиннаб шоана, таронаш йола нах хиннаб шоана. Из долаш а, из шоашта Ӏаьдало дергдар хайнад шоана царна. Они знали это. Но тем не менее, во имя своего народа, во имя своей республики, гӀайтта-гӀайтта, из къаман берригаш хӀама хьалаайя, чубохка болга хайнад царна шоашта, шоашта низ ма дергдолга хайнад царна. Из долаш шоашта тховжа гӀайтта вопрос тӀаайяй цар. Цу хана хинна хьакимаш, из вола хьакимаш эшар тахан вай гӀалгӀай къаман. Но тем не менее, тахан вай хьакимаш тӀа гӀалгӀай яхь йола, денал долаш, эсала болаш къонахий ба, валлахӀи, ба. Болги, короче, из Цхьа момент эттача тӀа хургда вай. Халкъ хьахайт цар шоаш болга. Тахан е вай общественникаш да, тахан вӀашагӀкхетар малагӀа да, бахьан малагӀа да. Далла фу дергдар вай? Мала дергдар вай? Къаман юкъе цхьоагӀо хургдолаш фу дергдар вай? Барт мишта бергбар вай? Юха хьадувлача хана, е Муса са дийшача нахаца дукха встречаш йир оаха. ДӀахо, цӀа Ӏочувахаш. ВӀашагӀкхетаргдар вай, барт бе хьожаргдар вай. Личный вай том доацаш вай дика ца товш хӀама дӀадоахаргдар вай. ЦхьоагӀо хинна цхьа къам хьабе доларгдар вай. Шо дийша нах хьалха ца хилча, шо дийша нах уллув ца хилча, къаман юкъе барт буларгбац, барт бе безар шо да. Къам нийсъотта, нийсъяь даккха дезар шо да. Аьлча, на первом этапе шоашта юкъе хьабарт беца. Тхо дӀахо моттиг йолаш дац шоана. Тхо гӀалгӀай да шоана, шо санна, тхо дӀадоагӀаш да шоана тӀаккха. Тхо да тхоашта юкъе барт бе безаш. Шун новкъостал эшаргда тхона в этом направлении. Царца къамаьл де, хьаболабе болх бар ер. ТӀаккха болх хьаболабеча хана, е Ӏаьдала болхлой, глава республики вар, Москве вар. Укх кӀалхарчар кӀезига аккордал вилха, ала дезаш шинга, хайта дезаш шинга, дӀа а хайтар, фу де доккхаш санна, нах Ӏаша санна туха. Из дӀааьнначул тӀехьагӀа, но тем не менее, боккъал Даьла, пайхамара духьа яхаш, Ӏаьдала болхлочо цӀагӀа хьачувена, Даьла, пайхамара духьа, шоай Даьла духьа, шоай пайхамара духьа. Оаш къоабалча устаза духьа, ма де из, ма е из, ма е из конференци яха дехар даьд. Укх момента мара хеза дац укх шин мелгаш хьа. Из иззал дехар даьд аьлча хеза дац. Ай, тӀехьа даьча фу дувц оаш, хӀама буча, боккъал ма е из. Хорошо, дег яц, отменить дер са хӀама. А тахан, казалось бы, вай барт бе дохкара Ӏаьдал духьал дац. Вопрос в другом. Дай дураку возможность молиться, он и лоб расшибёт, тох. Укхаза да цхьа, глава республики Москве вар, укхаза кӀал бахачар, укхаза лелаш болча наха, короче, доложить ца деш ба, хӀалт мичад очень ходи, а доложить даьд, шоаш безача тайпара, с негативной стороны. Барт, Ӏаша должен был, ер ва, ер ва, ер ва. Е тоаба, е тоаба, ераш, короче говоря, кхыдар де бохкер. Тахан аз ваьд дар хӀанз. Вай къамаца бала бале вай, укх мехкаца бала бале вай, делиться а ца деш, декъа ца луш, Даьла духьа, пайхамара духьа тахан цхьа хӀама дӀаоттийта вай. Цудухьа вай тахан никъ из мара бац шоана вай тахан. Другого пути у нас нет. Консолидации, общенациональной консолидации. Нет у нас другого пути. Боккъала цхьа хӀама тӀехьа тахан укх чу цхьа резолюци вынести дайта, цхьа барт байта. Вай дӀахо дола тахан укх чу хинна барт да, укх чу хинна хӀама, дӀа-хьа къаман юкъе дукха нах бий уж, 60 саг ва укх чу. Из хӀама дӀа-хьа къаман юкъе дӀа-хьа хьоргдолаш. ДӀа-хьа из дергдолаш. Интернет де вай, интернета болх бергба, газета цхьа болх бергба. Тахан вайна дезар, из барт ба вайна безар. Из барт вай хуле, вай мел да хӀама меттаоттаргда шоана, Даьла возал оттаргда. Дала аьттув боаккхалба вай, дикача хӀаман тӀа Дала аьттув боаккхалба. Сираждина аьнначоа цхьа ши дош комментарий ергьяр аз. Ала, ала, истол. Мусайга доагӀа къамаьл. Цу Мусайга телефон техар аз, дӀаваха Мушхой Адамгара телефон лехар. Муса, я, салам алейкум. Ва алейкум салам. Укх Дауда хьадеш дола къамаьл роликашка чӀоагӀа цхьа активно дувцаш къамаьл дар-кх из. ВаллахӀи, Ӏобахкар цига, хьалбахкар цига, шарӀе бахкар цига, цу мехка мел дола хӀама. Каждый день хьо цу ютубе чу Ӏочуяьлча, инстаграме чуяьлча, из мара комментарий яьрча шоай. Иштта Мусайга телефон леха, салам дӀа а денна, сона жизни второй раз бӀаргагуш саг мара вар из в то время. Да, Адама тӀагӀолла митинг долча хана бӀаргавайна вайза. Аш выступать деш инстаграме чу, ютубе чу бӀаргагуш вар. Аз яхар вайга, Муса, яхар, укх чу ладувгӀаш дий шо? Да. Ай, шо кӀезига активность йолаш, е моттиг йолаш, дӀадувца, хьадувца, постоянно выступать деш нах ма дий шо. Ай, в любом случае, цхьанне комментарий, цхьа хӀама де уллукха. Ма чӀоагӀа цхьаккха саг диц ца хулаш, е органы власти, е другое, е общественный, цхьаккха хӀама доацаш латташ латтарий. Бакъда, бакъда. Из къамаьл де, аз моттиг я, аз моттиг я, тӀаккха ераш шо дагӀа-дагӀа, цу шолжа дагӀа-дагӀа, шо цӀадаьхкачул тӀехьагӀа, хьан аьннад де, фу аьннад, ну, цхьа хила везий, моллагӀа хинна, цхьа хӀама дӀавалар, саг хила везий, ай. Укх мехка цхьа бала тӀабе, цхьанне хьалгӀатта дӀавалар, цхьа хӀама хила дезий. Именно Ӏа хьан воалл из яхаш, да, вай Ӏохайша, дерригаш, вай ший мел вар, хьан вуйс долу, йист ца хулаш ваьхаш, санна лелаш да вай укх юрта. Цхьанне хила дезий бала. МалагӀчар хинна. Цунах вопрос хилар, шоллагӀа вопрос, из моттиг хьаеттача хана, оаха общественни организаци, тхьовра хьога хьаяь йолаш, из протокол, уж каьхаташ юридически ший мел долаш доагӀаш, кхувгаш долаш да. Аз Дала аьнна дале хьа а дена, дӀа Мусага дӀалургда хьона из. Из хӀаьта Юнус-Бека цари подписать яь йолаш соглашени ара йоаллаш, хӀанз тахан вай гуллуш санна хьагулде. Берригаш. Я имею в виду, хӀанз укх мехка бахаш бола, орстхой ма яха болаш бола нах хьагулде активно, оаха в письменном виде обращени йир. Хьанга йир? Глава республикега йир, Кадыровга йир, Южный федеральный округе йир, Путинга йир. Уж сайта чу массанахьа дӀачухьажийта, уж йолаш я, копии этих заявлений тхога йолаш я. Цхьабакъда, Ӏа яхача тайпара хӀанз цига цхьаболчар яь йолаш йола выступленеш, цу тайпара выступлени хиланзар. Ну, хилча, хинна яларе дика хургдар, бакъдар яхар дика ма дий, яла хургдар. Ну, в письменном виде уж ший мел долаш дола хӀама оаха изложить даь моттиге официально хьаяь цӀенбахалаш ба. Из каьхаташ долаш да, сайташ долаш да. Аз хьа а дена дӀахьокхаргда шоана. Дукхача наха подписать даь. Тхоай несогласи йолга, из хӀама оаха отрицать дергда, массара из хӀама дӀаоттадаь. Из тема йолаш я. Из возобновить даь, наха дӀакхайкаш бахьа, из обязательно. Долаш да шоана. Чё, жёсткой форме я. Аз хӀанз уж бегшал дика яндар аз, да, гой царца, дукха общени елда. Уж дӀадаьха, дӀахьеха, хӀанз йоккха из, цхьа, уж докладаш, хӀамаш йига ма яьнна дийцар, мы хотим это дело огласку йоацаш, цигача мел волаш вола, орстхой тайпа мел волаш вола саг подписать даь. Масса саг ва цу примерно? Дукха ба. ХӀанз вай мисал хьацар вар. Чу-чу хабар вар, дӀакхессача. Тайпаш яхаш. Тайпаш да. Разные тайпаш, да? ВорхӀ, бархӀ тайпа да. ВорхӀ. Белхарой я, Фаргиев я, Вушхой я, ЦӀечой я, ГӀондалой я, Галай я, Галай я, Мержой я. Мержой я. Вот ворхӀ, бархӀ тайпара мел волаш вола саг хӀанз уж цар кегий нах санна, еррига молодёжь йолаш, сайташ дӀачудоаладе, хӀанз цу сайте названи хац сона, бакъдар аьлча. Долаш да интернета чу, цхьа проблема йолаш дац. Хьалха дала деза. ХӀана аьлча уж къамаьлаш дий, хӀанз вай дувцаш дола къамаьлаш, уж кхы хьалха доладаьдар цига. Оаха из близко хьа ца воацаш, хӀанз укхаза гӀан волаш вола руководитель валаре. А разве, давай мы к нему поедем. Цу Грозне оаха яь долаш дола къамаьлга, оаха дийца долаш дола къамаьлга хьога хьадувцаргда, вай ханна волаш, Алхьамдулиллахь. Руководитель волаш. Нохчий, нохчий ва из? Вац, гӀалгӀа ва, Мержой. Мержой Ӏийса. А, Мержой Ӏийса. Цунца цу юртара хинна цхьаькха ва ГӀондо, ЦӀечо ва цунца цига хинна. Из велар, бакъдар аьлча, опустить яь. Иштта тхоаш бовш дола хӀамаш оаха сарахьа леладаьд тхона. Оаха леладаьд, юридически, в письменном виде. Аш словесно уж къамаьлаш даь дац оаха, уж хӀамаш хинна дац. Даконча дайта цо. ХӀанз цхьа дувцаш долаш дола хӀамана вай барт ца хуле, валлахӀи, дера хӀама хургдац шоана. Вай барт хила беза, вай чӀоагӀо хила еза. ХӀана аьлча вай сани саг вист ма хиннайга, Ӏа Очалхе вагӀачо хьога хьарам яьннадар цига вахе къамаьл де воалл. Хьа Олкон вагӀачо кхыдар оал. Цунах хӀама хургдац. Из пустой къамаьл хул. Барт хила беза вай. ХӀана аьлча вайна юкъе барт хургболаш ба. ХӀама гӀурт яьтта яле, дийша нах бале, кегий нах бале, хӀанз хьалкхувш йоагӀаш йола молодёжь, цу хӀаман чӀоагӀа активность вообще беспредельно чӀоагӀа йолаш ба. Из митингаш йолча хана вайна бӀаргадайра. Из хьахьекхар. Из долаш да. ХӀанз ераш нийсача никъ дӀабаха вай могий? Цар Даьла дина воаллаш, никъ дӀахьоргболаш кегий нах ма ба. Шортта. Дукха ба, дукха ба. Денал долаш ма ба. Тоха езий, тоха йолаш, лата безий, лата болаш ба. Доказательный база хилийта цу хӀаман. Только их надо сейчас правильно направить. Из дукха хӀама хургдац. ТӀаккха вай даьша яхад хьалхарча заман. Лоаме лораелаш, лоаме ца хуле къам хургдац шоана, нах хургдац шоана яхаш, къамаьл хьадаьдий? Сиха самар дина Сараждин яхаш вола саг да, вай набахта вола министр хинначун, да, Ахьмади, Бабури, да. Цо дувца къамаьл хезадий шоана? Да, шун балла деччар юх ма юхал со. Со чӀоагӀа новкъа долаш. Бакъдар дийца цо дувцар. Вай юкъе аьлча бакъдар да, ну, уж огласки ца лой, юкъе аьлча бакъдар да, ну, наша общественность аьлча цхьа иштта Ӏаткъаш да, дукха наха, ну, цо дувцар аьлча харц да. Ший воккха саг хилара, цхьа эгӀазвала къамаьл да. Цо дувцар къаман Ӏатташ йиш йолаш къамаьл дац. Да, да. Из нийса къамаьл дац. Нийса къамаьл дац. Цхьа аьлча воккха саг ва из, дий хьона, цунна ма, из Ӏочуоттадаьр вий, из йолсар ер, дий хьона, керда хӀамаш етташ. Цо воккха саг ва, ший эгӀазвахале, ший хӀама хилара, дий хьона, цхьа эгӀазвахана да аьнна. Из нийса къамаьл дац. Цхьаккха хӀама дийша къамаьл дац. Но мишта аргда цох, да, эгӀазвахача хана оал-кх вай, дий хьона, Даьла, иштта да-кх вай, вешта да вай. Нийса ле яхаш къамаьл ма дац цу ден, нийса ле яхаш хӀама. Ӏочухарца оттадаьд чӀоагӀа. Давай, Сулян, ну шо, бехк бохаш. Хоза къамаьл да, хьо дена, къамаьл мел деча хана ладийгӀад аз, хьал бӀаргагу. Дог лазаш саг ва, дег чу бер ва къамаьл, хьахозаш хул, дег хьатӀаэцаш хул. Тахан вайна юкъе латташ йола, е юкъмоттигаш, къувсалуш латташ йола юкъмоттигаш. Дукха вай мугӀарера наьха бехк ба. Вай бехк хьатӀаэца хӀама деза. ХӀана аьлча, аз тахан ер кагий нах бехкара бахьан фуд? Вай тахан дий, кхоана дий хац. Е преемственность хила еза укхаза. ХӀаьта царна цхьа хӀама ха деза, арахьа хабараш ладувгӀаш лелаш, е вай дувцаш дола къамаьл, воочий дӀахозар, бе-бе да уж хӀамаш. Е тахан оаха эггара хьалха яр, кегийча наха цхьа Дауда волча бахар маӀан. Сона хац хьона, аз къамаьл хиннадий. Е Сараждин вера, со волча. Вообще, просто де, къамаьл де доаккх тхо, Ӏодаха. Фу къамаьл де доаккх шо? Ягъан вайна дукха хьехале хьатӀаехкаш, дукха ийрча къамаьлаш да, юкъе йоллаш латташ, юкъе цӀий Ӏомахкаш, дӀакхаччал хӀамаш дукха доахкаш да. Ягъан дукха ийрча хӀамаш дукха ма доахк юкъе. ТӀаккха маша тӀа къамаьл дергдар оаха, уж хӀамаш дӀадахар къамаьл дергдар оаха. Мегаргда да аьнна, тӀаккха тхоай новкъостий хьагӀашта, нийса вай, кагий нах, оаха ахийша, барт беча, даьван оаха, оаха шоана поддержка ю, шоана цу гӀулакха Ӏодахе, кхы цхьа къамаьл дӀаде йиш йолаш да шоана. Ераш Ӏобаха, Ӏа яхача бесса къамаьл, цхьа хӀама лочкъа ца деш, кхаь сахьата, диъ сахьата гарга къамаьл хьаде, цхьан метташка эсала гуш ца йоалийташ, хьа цар эзделаца къамаьл хьадеш, эзделаца акхар къамаьл дӀадеш, хоза дӀадахар цхьа хӀама. ТӀаккха, конечно, цига иштта дий хьона, тахан са денал дац, да, я, со маӀа вац, хьо хьан ва маӀа, аз яхе, нийса мича ва со, вий? Из бала вайна юкъе. Яла хӀанз цул тӀехьа волаш ер да, ва, укхун пиар я-кх тахан. Цунна кхоачаш наькъ да сона, и надо мне его потопить. Ну, хӀамаш доахк вайна юкъе. Дала ирза вайна юкъе уж кӀезига ба. ГӀертараш а, из харцахьа даьд яхараш а, тхо голама са доаккхаргдац яхараш а, дукха нийса беннаб вайна уж. Хазар цул тӀехьа ер цӀабаьхкача, Ӏохайша, шоана дагадоагӀа, круглый стол яха, ролик йир оаха. Из хӀама хьакъоабалдеш. Цо вайна беркат даьннад, зе даьннад, дикагӀа, хоза хӀамаш да. Цхьаькха хӀанз орстхой. Мелхий ба, кхыбараш ба, кхыбараш ба, орстхой яхаш, хулсой яхаш. Цхьаккха хӀама хилац орстхой, орстхой ба. Хана-хана, шоай тхьовра денз болаш хьа а боагӀа, шо орстхой дац яхар, шо тхоца дац яхар ма бу. Из яхар харцо вайна юкъе кхийша яц. Тахан тхьовра денз хьа къам долаш хьадаьхка дале, со ва орстхо, сона орстхой нана а я, даь-нана а я, са цу цӀий дукха да-кх, шол дукха хургда са цӀий дӀаэцаш. Хац вайна орстхо малагӀа ва, гӀалгӀа малагӀа ва. Цхьа къам хьахинна дӀадахад. Сейчас уже деваться некуда. Чура хьадаьккха, цӀий леттар-леттар хьадаккха низ мичаб вай. ТӀаккха укх чу тахан вай ер паччахьалкхе я. Вай вӀашагӀкхеташ хилча, вай уйла еш хилча, вай уйла саца еза как государственный. КатегӀа дӀадаьккха лаьтта, бакъахьа денна дале, харцахьа денна дале, наха лождаьнна лой из дӀалуш дараш. Цига иштта дий хьона, шоаш раьза дац аьнна, оаш аьнна, из хӀанз Ӏа яхаш дола каьхат, дукха вопросаш снимать де долаш каьхат, из хьахеза дац, хӀанз оаш хоза къамаьл дой оаш хьа. Из освежить де деза. Дала, дала, хьа даь-веший воӀ воша ва, мича ховш, воша, воша. Бексолт сона вовза дика ха я, тӀаккха Бексолт хьаькъале саг ва. ТӀаккха шортига тӀа я хьаькъал нах, хьаькъал долаш, хӀама дӀаала дола долаш, дӀаала корта болаш бола нах цӀагӀа багӀаш хилча, е хӀама дӀадодац. Тахан е вӀашагӀйоллаш йола, е кхетаче мишта, тӀаккха хьавӀашагӀъелла организаци. Основная цель была консолидация его общества. Вайцига латташ. Тавру Сраждин хьаяхар из да. Хьабарт вайца дуагӀе, вайна дехьара цар каеттаги. ТӀаккха хӀанз кагий нах тувлабеннаб, малагӀча тӀехьа оттаргва хьо оцу. ДӀарчу цаӀ йоах, муфтиято цхьаькха йоах, совет тейпов цхьаькха йоах, Курнабиев болар тӀаккха. Общенациональный совет хьа ца йича, ергьяц аьнна, из хьае, хьавӀашагӀъелла, цунна кулгалхо, да, Муса хержа, положени. Хьа цу сенна еллай из вӀашагӀ, фу де еллай, какие задачи и цели в дальнейшем? Мусас хьаяьш бакъ хет цо, да, цудухьа вӀашагӀкхетар да вай. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Дала вайна тӀехьенна беркате долда. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла раьза хилва шоана, массанахьа мел даьхкача. ХӀанз укх юкъе случайный саг вац. Берригаш дий хьона, укх мехка бовзаш нах ба, боккхагӀа бараш. ТӀаккха укх къаман бала болаш нах ба. ТӀаккха хӀанз укх вопросах дий хьона, дукха хӀанз тӀехьара латтача хӀанз хана дий хьона, дукха уйлаш я, хӀанз Сраждин, новкъосташ, посредник уйла я, делахь мишта деш бакъдар хьо вай. Общенациональный дий хьона, вай цхьан тайпара площадка йицийча ягӀйолаш яц, хӀана аьлча, почему? Дукха организацеш ма йий вай мехка. Вай, фактически вай ба яхе, вай миссел декъаденна хетаргахьа, укхар Европе мара йолаш, Америке мара йолаш саг вӀашагӀкхийтта, иззал къам декъаяьча вӀашагӀдергдолаш, иззал чӀоагӀа декъад вай. Хьал? Вай дий хьона тайпах декъад. Вай дий хьона вирдах декъад. ТӀаккха уж вирдаш дий хьона кхо-диъ тайпара кхы а декъад. ТӀаккха дий хьона цхьаккха дича дий хьона цаӀ шоллагӀвар хьахаза безам болаш вац. Аз яхар ма дац цо. Общественни организацеш йоах, оаха дер мара нийса дац. Цхьаболча дийшача наха йоах, оаха лелабер мара никъ бац. ТӀаккха шийна мара хӀама хац аьнначул тӀехьагӀа ха ма деза, сага ший Дала хьакхалла хӀама ца хургда. ХӀана аьлча, со яхар цхьаккха дий хьона кӀезига долаш да из. Саг дий хьона, всё равно ладувгӀаш хила веза. Тахан Ӏа веа веза дий хьона, психбольницера саг араваьккхача, Ӏа цунга ладийгӀача, цо дунен чу хьона дагадоагӀаш дола хьаькъал долаш хӀама ала. ДӀахо цо кегий бувце, цудухьа дий хьона, наха всё равно ладувгӀа деза. Амма са дагадоагӀа деза. Аз яхар мара хургдац яхаш дола хӀама дита деза вай массане. Делахь фу деш бакъдар хьо вай аьлча дий хьона, делахь, общественник вар а, шоай цӀагӀа вагӀар а, религиозный деятель вар а, цхьа дий хьона, ший дий хьона, цхьан тайпара, цхьабола саг хул дий хьона, политике юкъе воацаш, ораторски способносташ йоацаш. Хьаькъал долаш дий хьона, визза дий хьона саг хул. Цхьа иштта дий хьона, цхьа крайний дий хьона, вопросаш юкъе дий, ваха лоархӀац из, ший по силе своего характера. Ну, хьабала пайда ба цунгара. Цхьан тайпара вай в любом направлении шоайла цар конкуренци хилар аьнна, из развитие вперёд ма яц. Значит, всё-таки дий хьона, хӀанз оаха ер Национальный совет дий хьона народа Ингушетии аьнна, вай мехка мел вахар дий хьона, цхьа юкъара хургйолаш из моттиг дий хьона. Даже дий хьона, кхыча къаман саг тӀехьа дий хьона, хьакхета йиш йолаш. Вай мехка хӀана аьлча, бусалба наьха а, мехка бахача наьха а, цар закон, царна тӀадилла да, укх мехка бахаш болаш бола нах дий хьона, гӀалгӀа вале, гӀазкхий вале, де баши вац из, нохчо вале, укх мехка вахаш вола саг, из мохк лорабеш хила веза, ший мохк безаш хила веза. Из нормальни хӀама да. Ну, цхьабакъда дий хьона, са къам дий хьона, са къам, со миссел нах бац, или сайна мо тоаба яц, са дар миссел къам дац, дӀахо бараш иштта ба, царца вообще къамаьл де мегаргдац, ераш дий хьона эсала ба, ераш хьаькъала ба яхаш долаш дола хӀама, Даьла салам хилда цунна, пайхамара аьнна дош дий хьона, массане кхы цу чӀоагӀа хӀараш йолаш мужид. Цо из баге дӀакъовла цунна йоах, цар хӀама ца а. Ма дайта цунга дий хьона цу дола къамаьл. Из чӀоагӀа хӀама да, дий хьона, дийшача наха, из холча хов, из вот. Цкъа мара цо аьнна дац из, Даьла салам хилда цунна, пайхамаро, дий хьона. Иззал чӀоагӀа ше лакхваккха веза саг. Лакхвала веза саг нийса хӀама тӀа. Нийсача хӀаман тӀа. Вай дера да, вай эздий къам да, исключительно дика къам да. Вай хала къамаш ӀотӀаде дахкац. ХӀаьта ший къам дукха деза сага, дий хьона, из хила деза иштта. Но вай дика къам да, вай чӀоагӀа къам да яхар, дий хьона, хӀама чу хул цо из. Вай, дий хьона, дукха нах, хӀанз в последнее время вай слабо хеташ, вай, дий хьона, цхьа иштта, дий хьона, бакъдараш а хеташ, дий хьона, тхо гӀалгӀай дац яхаш, дий хьона, вай юкъе гӀалгӀай хиннараш а, дий хьона, отказываться деш. Цхьа долча хӀаман дӀатӀадаьннад. ТӀаккха вай, дий хьона, действительно, дий хьона, цхьа долча хӀаман, может быть, они и правы. Мы должны это взять на вооружение, дий хьона. Вай, дий хьона, со гӀалгӀа ва, дий хьона, гӀалгӀай мехкара ва со аьнна, вӀашагӀ болаш хьал даккха деза вай, вай мехка даккха. Вай гӀулакхаца, вай деналца, вай яхьаца, массадолча хӀаманца нийса хӀама тӀа. Иштта хила деза вай тӀаккха, дий хьона. Харцвар, дий хьона, харцвар хьа нийса веза, харцвар нийса веза. Къамаьл, бӀеха къамаьл, цхьаккха къамаьл, дий хьона, харц къамаьл де йиш яц. Е гӀалгӀа де йиш яц, е нохчо де йиш яц, е орцо, цхьаккха де йиш яц харц къамаьл. БӀеха къамаьл де йиш яц, из вай Ӏадатаца дац, бусалба динца дац, цхьаккха хӀама мегаш дац уж хӀамаш. Саго, дий хьона, аьннад цо ала, дий хьона, цхьа Ӏомача саго ала, дий хьона, ма къонах ва-кх из ва. Къонах вац, кхыдола къамаш ӀотӀадаьлча. Къамаш ӀотӀадаьлча, ший къаман сий доаккхар ва къонах. Кхыча къаман ӀотӀадаь даккхац ший сий. Из, дий хьона, алийти моттий ба къамаьл дац, корта болаш къамаьл дац. Из хӀамаш дӀадаха деза. Аз сенна аьлча, всё-таки вай фуннагӀа де а, дий хьона, вай къаман юкъе цхьацца дола хӀамаш, дий хьона, гешт де деза. Харц воаллаш хул саг, Ӏеха вий хул саг, кхыдар хул. Цу мо волча сага, дий хьона, гешт даьд аьнна хӀама дац, гешт де деза. АллахӀо ше, дий хьона, последний са хьалдаллалца, дий хьона, сага дехке вала бокъо лу, тӀаккха вай хьаллалца сага бокъо яла еза. Ну, саг дехке ваьнна вале, искренне дехке ваьнна вале. Укхаза, дий хьона, бӀеха хӀамаш леладаь, во хӀамаш леладаь, кхы ваха моттиг йоацаш, дий хьона, цо приспособиться дича, цу сага гешт дар харцахьа да. ХӀана аьлча, из дехке ваьнна вац. Цо ха гӀолдар хьадергда. Ну, искренне дехке ваьнна хул саг. Цхьа хӀама деш хьона Ӏа ер даьдар, дий хьона, да, хьакъий ца валар, дий хьона, яхар, из харцахьа да, из, дий хьона, бусалба динца дац, вай Ӏадаташца дац. Вообще, дий хьона, вайна уж мо дола хӀамаш ха деза. ТӀаккха хӀанз кӀезига къамаьл, дий хьона, дӀахо кӀезига объяснить де, дий хьона, воалл со цох, дий хьона. Дукха хӀамаш, дий хьона, вай мехка де дезаш, хьа ца деш латт. Хьа ца деш латт. Вай барт хилар, из дукха чӀоагӀа къахьегаш, молодёжа юкъе, боккхийча наха юкъе, дийшача наха юкъе, массане къахьегаш, хьаста везар хьаста хьасташ, чӀоагӀа везар чӀоагӀа веш мара хилац из хӀама. Цхьан оагӀорахьа, дий хьона, Ӏа хьийста вар яхаш, во саг Ӏа хьийцача, кхы гӀурзагӀвалац. Иштта, дий хьона, аккуратно, дий хьона, де дезаш да уж хӀамаш. Царна масал дӀахьокхаш, иштта хилча дика хургда вайна, иштта хилча нийса хургда вайна, тӀехьленна иштта хургда вайна яхаш, дий хьона, цхьа хӀамаш хьалдоахаш, дий хьона, иштта вай, дий хьона, хьадой. Дукха мара хӀама собственным примером де деза. ТӀаккха из барт хилар солен дӀахо, дий хьона, дукха вай мехка латташ дола хӀамаш да вай. ЧӀоагӀа, дий хьона, дукха къа ца хьегаш, къахьегаш ба цига нах, но хӀаьта, дий хьона, дукха къахьега моттигаш я вайна. Доазонцара дар, дий хьона, из доазув ца хилча, мохк-муш хул цох, боагӀача тайпара, е къам хул цох. Доазонцара вопрос чӀоагӀа важный я, геттара чӀоагӀа важный я. Цигара, дий хьона, нохчашкахьара доазув чӀоагӀа важный да, хӀирашкахьара доазув важный да. ХӀанз оаха, дий хьона, хӀанз ши-кхо дош да аз оаха баьхача наькъа, дий хьона, аз сараш деш къамаьл, дий хьона, цига, из беш, дий хьона, оаха эфире, дий хьона, да ма яьннадий, из бӀаргабайнадий. Цига, дий хьона, оаха Махьмада къамаьл далда, Махьмада цо, дий хьона, шозза-кхозза разный къамаьл деш, дий хьона, кӀезига, дий хьона, повышенный тоне цун къамаьл хеташ, оаха къамаьл, дий хьона, пока юха ца деш, дий хьона, латташ дар из. ТӀаккха последний цо къамаьл деча хана, дий хьона, акхарга, совет тайпачарга, укхаза болча нахага, массанега, дий хьона, Даьллахьа, цхьа ца веш дар дац, дий хьона, хӀанз, дий хьона, Путина зӀадаьккхад яхаш ма лаьттадий вай, хӀанз, дий хьона, шарӀаца къоастаде кийча да тхо, дий хьона, шо кийча дац яхаш вай лаьттадер. ХӀанз, дий хьона, цар ма йоахий, мича тайпара къамаьл дергда вай. Къамаьл дӀаде вай царца аьнна, дий хьона, хотя бы первоначальный къамаьл дӀаде вай царца аьнна, цу нахаца дагадеана, со из сараждин ваха, дий хьона, оаха шинне цига къамаьл дир, оаха дӀааьлар, дий хьона, тхо, дий хьона, е доазув къоастаде доагӀар дац. Единственный цхьа хӀама да, тхона нахаца дагадеача, наха дагадоалаш, Вайна хилча бакъ долаш да, цхьа хӀама дар тхона дезаш. Вай даггара бӀехал дахьа дувцаш латташ дола къамаьлаш я, уж соцадеш. Бусалба дингахьеи, Ӏадатагахьеи цхьаккха хӀаман ца доагӀаш дола, пайда боацаш дола къамаьлаш дахьа деш, уж дий хьона, уж хӀамаш гӀордоахаш дий хьона, цхьацца единицаш керта дика боацаш, вай цигахь ба, керта дика боацаш цигахь ба. Керта дика боацаш наха фактически дарба де дезаш да. Ну, тем не менее, уж болаш ба, цар дий хьона гӀордоахаш латт. Ну, основной нах дий хьона, тӀаккха цхьацца бараш Ӏехабенна хӀамаш яздо, из хӀама тӀехьа доаккхаргдар вай. Далла гарга мел болаш да из, вай тӀехьленна харца хӀамаш да уж, укх сахьате, из мисал накал йолча хана, ца ховш бийна цхьа-ши саг вуй дий хьона. Кийрдала кхерам болаш латт вайна юкъе аьнна. Из гӀулакх, цу доазона гӀулакх, оаха цар къамаьл дӀадеча хана, Мухьаммад вай. Мухьаммад ше дий хьона, Рамзангара пурам долаш дий хьона, официально дий хьона, гуш аьнна, цо ше хьааьлар. Вай, цхьа хӀама да, тхо доазув къоастадаьхка дац, е каьхаташ дахьаш даьхка дац. Тхона дезар фуд? Вана тхо долча болх беш боахкаш, ши дер мо комисси я, болх беш боахкаш нах ба, специалисташ ба. Вана вай Ӏохайшачул тӀехьагӀа нийса хӀама, вайна юкъе нийса хӀама хьалаха, из хьалахачул тӀехьагӀа, хӀанз закон иштта да, Россе иштта да яхаш йола къамаьлаш ца деш, дӀачакхдаккха шо кийча да дац. Шугара из хаза даьхкад тхо, нохчашта, гӀалгӀашта из дӀахозаргдолаш дий хьона. Цунгара жоп деза тхона аьлча, цу Мухьаммада ше дув баь хьааьлар. Тхона Дала беркат ма долда, харцон тӀехьа дий хьона, оаха тха вежарашка лаьтта даьккха дале, тхона Дала беркат ма долда, аьнна, нийсхо е тхо кийча да, цу нийсдар вай хьалахача минуте дий хьона, вай дӀачакхдоаккхаргда аьнна, цо къамаьл хьадаьд, цо хьадаьча къамаьлах цунна доверять ца де, пока вай основани яц. Хьадаь къамаьл иштта да, из мехка дӀахеза да, кхоана дий хьона, ер ма дарий аьнна дий хьона, цу Мухьаммада вай дӀаала йиш йолаш дола къамаьл да, цудухьа дийцадар из дӀа. Цо кхозза повторить даьд из. ТӀаккха хӀанз дий хьона, цу гӀулакха болх беш дий хьона, дукха нах ма бий, комисси я, кхыдар да, кхыдар да дий хьона, хӀанз дий хьона, наьха дий хьона, цу комиссе дий хьона, заключени я, болх моттиг я йоах. Вот из мо йола случаеш я, нагахьа санна нийса хӀама хьалаха, хӀанз комиссе баь болаш бола болх. Из нагахьа санна нийсхо еш, нийса хӀама, бакъдолаш дола хӀама хьалаха, цар дий хьона скомпоновать даь, цох материал хьаяь, из яле, бе башха дац, моллагӀа шу даь дале. Из дика хӀама да, нийса хӀама да. Из вайна пайдане дале, нийса дале. Пока из материалаш бакъда яц, сона яц, са новкъосташта яйна яц пока. Уж йолаш хилар, сона бӀаргаяйна яц, уж бакъда яц, сона бӀаргаяйна саг, пока йиша, цох заключени яь саг вайна вац. Ну, хьожаргба вай цига дий хьона, цунах дикадар хуле дий хьона. АлхьамдулиллахӀ, Дала хоастам ба. Бе башха дац, моллагӀа шу даь дале. Саг-м дий хьона, цхьавар дий хьона, моллагӀа вале дий хьона, цунгара дика хӀама хьадоал. Из дика да-кх, дика хьадаьлча. Это не значит, дий хьона, он плохой или хороший, дий хьона. Дикадар хьадаьнна дий цо къаман дий хьона. Дала хоастам ба, цунна баркал ала деза хьадаьча наха. Из нийса дале, бакъ дале. ТӀаккха нохчашка баьгӀа луш ба лекъ иштта бар, цига дӀадаь, цар хьааьнна долаш дола къамаьл, тахан кхоана вай накъадаргдолаш долаш да, вай дӀаде къамаьл долаш да, цига вай Дала аьннадаре дий хьона, вай готовы долча хана дий хьона, выбораш дӀаяллалца хьадувцаш дий хьона, цхьа хӀама хургдац, цул тӀехьагӀа дий хьона, вай кийча долча хана, уж кийча ба, цар кийча да аьнна хьааьнна, укхаза дий хьона, цхьацца да, хабаргаш а харцахьа йийца дий хьона, кӀезига, цар притормозить яь латташ да, цох валла вопрос яц дий хьона, дӀааьлча, уж дий хьона, мотт ховш нах ба, Ӏохайша, переговораш продолжить дергда, нийсхонна тӀехьа дий хьона, цхьа решени хьаергья. Дий хьона, цар ергьяц яхе, гуш хургда вайна из ергьяций. ХӀанз а дац вай цар ергьяц. Ергья йоах цар тахан. Ергья яхе дий хьона, хьаергья вай. Укх дунен гуш хургда из. Да, лачкъа-лачкъа дий хьона, кабинете Ӏохайша яйтаргьяц вай из решени. Укх дунен ховш, камераш Ӏооттаяь ергья вай из решени еча хана. Шоай договор ца дергдоацаш, цхьа хӀама дергдоацаш. Нийсхонна тӀехьа укх дунен чу мел долаш дола хӀама дале а, сога бакъдар аьлча, дукхагӀа сона бӀарга мел байна волаш бола гӀалгӀай, из нагахьа санна цар дале хӀама яхац. Вай цар лаьтта дезаш мичад вай? Вай, вай лаьтта деза вайна. Далла гарга нийса хургдолаш, вай лаьтта деза вайна. Тхона нийсхо я тахан из Ӏодужа бе башха дац. Ну, цхьабакъда дий хьона, хьона фуннагӀа деш мегаргдар аьнна доккхий тӀаккха харц хӀама дий из. Цар дойт а, вай дойт а. Из де йиш яц. Из нийсхо вай кӀал Ӏойиллалца бизза барт хилац цох. Из къамаьл даьд оаха. ХӀана аьлча вай дий хьона, вайна гаргалонаш дукха я, гӀулакхаш дукха да дӀахо доахкаш. Ну, из кӀалвуллаш йола из йоах, кхо мийний, из вай дӀаяккхалца, дизза гӀулакх хургдац вайна юкъе. Тешам хилац цох. Из хьаяккха еза. Уж заинтересован ба аьнна хет сона цу гӀулакха, дий хьона. Вай заинтересован да, поэтому, дий хьона, цох болх бе беза вай. Цох лаьца вопрос из я. ДӀахо, дий хьона, вай къаман юкъе, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, вордаьнна латташ наркомани вопросаш я. Геттара чӀоагӀа. Вай массане, дий хьона, царна новкъостал де дезаш я. Вай кагий нах, дий хьона, даггара, дий хьона, авареш тӀаетташ, боабеш. Уж, дий хьона, авареш еш, боабеш ба нах, из наркомани, прямой шек связь йолаш боахкаш ба. ХӀана аьлча, цхьайолча хана вай бӀаргагу из, дий хьона. Царех саг, дий хьона, мел гӀатте водаш хул, дий хьона, хьаькъалца воацаш вола саг мара вахаш вац иштта. Уж вопросаш я. Наха юкъе латташ, дий хьона, дукха довнаш да. Довнаш да. Вай бакъдар аьлча, дий хьона, чӀоагӀа слабый, дий хьона, тахан на сегодняшний день, дий хьона, из, дий хьона, из хьа дийшача, да, хӀама алаш, дий хьона, раьза да вац, ну, хӀаьта валлахӀи, дий, цхьадолча хӀаман чӀоагӀа слабый хӀамаш ба, слабый хӀамаш леладу цу довна тӀехьа. ХӀана аьлча, из дизза, дий хьона, из довна дӀаюкъе вахийташ хӀанз бакъдар аьлча, аз айса уйла ю, Даьллахьа, дий хьона, хьал е дийша саг, дий хьона, дӀа а ваха, довна юкъе дӀавахача, цу, дий хьона, пострадавший, дий хьона, кӀалвиса волаш вола саг, из хьаста, е доазон тӀехьа воаллаш вола саг, дий хьона, Ӏа ву де, дий хьона, вуна ян, дий хьона, из соцаве, малагӀа дийша саг аргда хьо, аьле. У меня очень большой вопрос сегодня возникает. У меня самого шоана хургболаш вопрос. Из чӀоагӀа ответа нету. Из дизза, хӀана аьлча, из дӀаводаш вола дийша саг, дий хьона, дийша саг-м вайна бераш да, дий хьона, харцаш долаш, дий хьона, керча, дий хьона, къора долаш. Но цхьабакъда да, иштта болаш бола нах, дий хьона, визза къонах волаш, хьаькъал долаш, денал долаш, из Ӏилма долаш, из еррига качестваш, дий хьона, цхьа керча йоаккхаш ца хилча, хьалац цо хьона. Уж мо дола хӀамаш чӀоагӀа важно да вайна. Из, дий хьона, цхьа, дий хьона, да, мехка юкъе, дий хьона, геттара цхьа, дий, цхьа резонансный хуле, цхьа ирча хӀама деза волаш вола саг. Деррига мехко осудить де дезаш дола хӀамаш да уж. Цхьадола хӀамаш, дий хьона, цхьа иштта кхессе дут вай. ТӀехьа тӀабоагӀача масал хургдолаш, дий хьона, осудить де дезаш да. Иштта, дий хьона, вай мехкара, дий хьона, вӀашагӀкхийтта, дий хьона, тоабаш Ӏаьдала ший функцеш я. Нах, дий хьона, особенно нах, дий хьона, Ӏаьдало, дий хьона, особенно репрессивный методаш мара цар еш яц, профилактика там особо, дий хьона, цох заниматься деш саг вац. ТӀаккха цу гӀулакха, дий хьона, дукха къахьегаш. Из доацаш, дукха, дий хьона, вай къаман юкъе хӀамаш латт, дий хьона, вай къахьега дезаш массане. Вайл, дий хьона, барт хинна, вайл юкъе барт хинна, дий хьона, вай къахьийгача, доккха, дий хьона, масал, доккха, дий хьона. Вот тӀаккха, дий хьона, из мел долаш дола хӀамаш вай де а деш, из масал дӀа а хьокхаш, из мо дола хӀама дечул тӀехьагӀа, дий хьона, валлахӀи, дий хьона, сона хьахетар ваьхьа, уж нийсача хӀаман вай дӀахьекхаш, даже укхаза вагӀаш бола гӀазкхий тӀехьа, дий хьона, гӀалгӀай мохк бус вулаг ваьхьа ма хет сона. ГӀалгӀай важиб ба укхаза дукхагӀа. Е гӀалгӀай мохк дукха безам ба цун. Даже, дий хьона, гӀалгӀай вац со яхар, дий хьона, юхавозалургва мо цу къамаьла. ХӀана аьлча, цхьацца дола хӀамаш, дий хьона, вайгара зависит деш дукха хӀамаш да, вай де а ца деш. А просто так, дий хьона, вай чӀоагӀа нах да, вай, дий хьона, вай мо нах дац аларах, дий хьона. Да, да, вай дика нах да, чӀоагӀа нах да. Но мы всегда, дий хьона, как повседневно, дий хьона, должны, дий хьона, уж хӀамаш подтверждать де деза вай. ТӀаккха вай, дий хьона, хьа оаха, дий хьона, из деча хана, иштта къамаьлаш даьд оаха. Мишта, ай, де, валлахӀи, де, дий хьона, е Ӏаьдала, дий хьона, духьале, е, дий хьона, иштта еш организаци ма яц из. Единственное, дий хьона, цхьа хӀама, оаха массане барт бе аьнна долаш да цхьа хӀама да, мехка къаман дӀахоза долаш цхьа хӀама да. ЧӀоагӀа важный хӀама да, цӀаккха эггара чӀоагӀа, дий хьона, оаха терко яь долаш да хӀама да. Цхьан сага, религиозный хийла из, общественный хийла из, Ӏаьдал хийла из, олигархаш хийла из, цун бе йоалаш организаци хургьяц бала. Цхьанне бе йоалаш, оаха, дий хьона, дийцача тӀехьа тхона нийсденнад, хьалха фу деча цар мара дагадеӀаш ма тхо йистхила йиш йолаш дац, къамаьл де йиш йолаш дац. Хьо, дий хьона, Даьла ший доа, дий хьона, къаман гӀулакха араваьнна вале, дий хьона. Цун, дий хьона, ший цӀагӀа вагӀаш саг дагаваьнна ма хьо йистхургволаш веце, дий хьона, вале чу гӀо, дий хьона, хьай, дий хьона, цун Ӏовш. Цудухьа, Муса, из белгалъяьккхал хьайла офис массанена чубаха йиш йолаш. Вай, дий хьона, вай мишта да аьлча, иштта, дий хьона, моттигаш хила еза. ТӀаккха вай фуннагӀа дувце, цхьанне бе йоалаш йола хӀама, цхьаккха бе баш долаш дац из, моллагӀа чӀоагӀа ма ца хиларах, мел религиозный ма ца хиларах, из хӀама хургдоацаш да, бакъдар аьлча, дий хьона, соца, соца новкъосташ, дий хьона, из неприемлемо хиннад цӀаккха, е хургдац приемлемо цхьаккха тайпа. ХӀана аьлча, тӀаккха, дий хьона, ший чу ваха Ӏовш веза. Цхьаькха вопросаш я, хьалха оаха дукха дийцад. Цхьан метте, дий хьона, къаманца къамаьл де волавенна вола саг, къаман къамаьл дӀадеш вола саг, дий хьона, нийсдар хьалха даккха гӀерташ лелаш вола саг, ший тайпан ва аьнна, ший гаргара ва аьнна. Из укхаза безам бергболаш вале, ший чу уха Ӏовжа веза. ХӀана аьлча, укхаза къаман хила дӀадаьлча, дерригаш дий хьона хьа вежарий ба, хьа йижарий ба. Цунна аьлча, иштта хьо ца хуле дий хьона, тӀаккха хьо дий хьона мишта валар. Хьай тайпан хӀама, тайпан дий хьона вопрос дий хьона, хьа бусалба дий хьона, хьа вешал тӀехьа хьо раьза воацаш, етта хьо дий хьона, хех боларгвале. ВаллахӀи, хӀама дац, хьай тайпа дезар хургда из, чу вахе хьай тайпан гӀулакх леладе. Из вусарг вале дий хьона, цар тайпан вале, ала йиш йолаш ва из, мара вац ала йиш йолаш. ТӀаккха масса мишта де дохк вай дий хьона, ераш ӀотӀа а бежар, хьалха дохк вай. Из вопросаш духьа. ТӀаккха бакъдар аьлча, в ближайшее время дий хьона, вешта, из бӀаргагу безам болча, из программа, цели, задачи реальни дараш. Программа дий хьона компьютере Ӏоязъергья тоннами. Из доацаш, реально вай де долаш дола хӀама Ӏоязъергда. Нийсача хӀаман тӀехьа маслахьат хургдолаш, вайна юкъе дий хьона масал хургдолаш тӀехьа тӀабоагӀачарна, хӀана аьлча, вай боккхагӀчар дий хьона из пример дӀа ца хьокхе, цу зӀамагӀчарна хургдац хӀама. БӀаргагойта деза из, бӀаргадайта деза из. Вай собственный пример дӀа ца еш хилац из. Вай дийцадар аьнна дий хьона, хӀанз дукха моттигаш я-кх дий хьона, укх дунен чу мел долаш дола хӀамаш дий хьона, нийса мел дар дий хьона, Ӏохайна дий хьона, дӀадувц цо. ТӀаккха ше дий хьона, это идёт вразрез. ТӀаккха Ӏодижац из хӀама, Ӏодижа йиш йолаш дац из. Цу гӀулакха дий хьона, делахь, дукха дий хьона, валлахӀи вайна бийца ховш дий хьона, хӀанз тӀехьарча хана дий хьона, тхона хӀамаш дукха гуш да, валлахӀи бийца ховш, дукха нах хургба вай. Бийца ховш яхар, вот да, хӀамаш декъе боацаш, хьаькъал долаш, дукха наха ала хӀама долаш, дукха нах ба вай. Уж царца, хӀанз дий хьона, оаха дий хьона, хӀанз цу юкъе дий хьона, общественная организаци хилда из, тайпанашта юкъера нах хилда уж, вешта дий хьона, религиозни бараш хилда уж, уж берригаш дий хьона, цу юкъе бала болаш, хӀама долаш дий хьона, цу юкъе дий хьона, из интерес йолаш болаш бола нах, уж хьакхетаргба. Дукха нах ба дий хьона, хьакхетаргдар тхо, мичахьа де деза тхо, фу де деза тхо, мала деза тхо яхаш, уж ба. Нагахьа санна дий хьона тхона е тоаба мара байна яц йоагӀий цар, кхыяраш дий хьона, тха вукхачар цӀи яха безам ба. Уж цига дӀабаха Ӏоховш ба. Вай цхьа хӀама точно да, примерно дий хьона, любой йолаш организаци хилда из, любой религиозный движени хилда из. Цар нийса хӀама деча хана, цар нийса хӀама даьд ала деза. Из хатта дий хьона, хӀана аьлча, цар нийса хӀама дича, нийса аьнна ца хилча, пайда дац из. Цар даь дале из во долаш, оаха даь дале дика долаш хилац из хӀама. ТӀаккха цудухьа Ӏооттац вай ер, доагӀаш тайпара, ер доагӀаш тайпара, устойчиво Ӏооттагац вай хӀама. Хьалха Ӏооттагац вай. Вай эггара хьалха дий хьона, вай кӀеззига къаман хьал, къаман хӀама, ший вӀашагӀболаш, вай къамах даш долаш дола хӀама де деза вай. ТӀаккха дий хьона, уж дий хьона, Ӏадал болх бераш, уж вай ма бий уж дий хьона, вай дий хьона, тайпан, вай даь-веший, вежарий, вогӀаш бола нах дий хьона, Ӏадал болх бераш уж ба. Из Ӏадал структура дий хьона, хьалла дий хьона, цхьаннахьа йолаш, вай укхаза долаш мичад уж. ХӀанз дий хьона, цхьацца моттиг нийсденнача хана, сона Саражна дукха нийсденнад, цу Ӏадал болх беш бола нах дий хьона, цхьацца ведомство болх беш бий, цхьа ключевые ведомства. Шоаш баркал хьа а техе, баркал аьле, кхыдар аьле ду цар. Но как организация, как это дий хьона, цар шоай мнени яц цар, хьога хьаала. Цар шоай дий хьона система я. ТӀаккха акхар дий хьона, шоаш дакъа лаьца дий хьона, цу тайпан раза нах ма бий уж болх бераш. Хьа а техе дий хьона, иштта аьле оал цар дий хьона. ХӀана аьлча, уж дий хьона, вай заинтересован дац противопоставлять де. Ӏадалцара вопрос а дий хьона, валла дий хьона, в рамках дий хьона действующего законодательства, общественных норм, Ӏадатов, религиозных норм. В этих рамках мара дий хьона, хӀаьта общественная организация, любой болх беш йола мичай, цу рамках мара бергбац. Но в то же время дий хьона, Ӏадала обслуживать де, религиозный теченеш обслуживать де, цхьацца болча олигархашта. Вот из хӀама дий хьона, из вай вӀаштӀехьдаргдац, вай карагӀдаргдац, из де йиш яц. Вот, дӀахо долча хӀаман, нийса хӀама дой дий хьона, Даьллахьа дий хьона, Ӏадала новкъостал дергда ма, нийса хӀама дой дий хьона, дийшача наха новкъостал дергда ма, цу наркомани дий хьона, къегаш боаккхаш бола нах, уж эггара чӀоагӀа задача ма йий дий хьона, царна дий хьона, хӀана аьлча къа а хьийга, даггара дий хьона, из бӀеха хӀамаш дӀаяхаш боаккхаш хилча, уж кегий нах дий хьона, дий бийсий да ца къовсаш дий хьона, уж лувца лувцаш, уж бӀеха хӀамаш лувца лувцаш боаккхаш бола уж дий хьона, кхы а нахаца долаш баха беза хул цар. Из мо дола хӀама, вай мо дий хьона, къаман лелаш болча наха дий хьона, тоабахьа хьатӀаэца деза кхы дийр. Уж кегий нах дий хьона, выводить надо из-под удара, хӀана аьлча, уж цар хьалийцар уж, царна цӀагӀа зулам деш бац. Вай массане зулам деш ба уж. Цудухьа вай хьатӀаэца деза уж мо дола хӀамаш. ВаллахӀи хӀама дац. Доазон тӀехьаваьнна волаш вола саг, валлахӀи дий хьона, мехко соцаве веза, соцаве декхар ба. Цу мо йолаш йола, из мо йолаш йола, цу мелочах хьахулаш да ер дий хьона вай барт а, вай къамах дашар а, вай мел долаш дола, дика мел долаш дола хӀамаш дий хьона, наха хьадеш ма дий. ТӀаккха цу гӀулакха, дий хьона, фуннагӀа дале а, тахан шоана а, дий хьона, Даьла раьза хилва, дий хьона, тахан хьадахка да массавар, дий хьона, из бала болаш волга, цу гӀулакха, дий хьона, уйла йолаш волга, случайно саг воацилга ховш ма дий вайна массанена, Далла хоастам ба-кх, дий хьона, цу хӀаман тӀа хӀанз кховзткъел дукхагӀа саг ва вай укх чу. ТӀаккха вай иштта барт кхийттача, тӀаккха вай, дий хьона, цхьацца, дий хьона, нийса хӀама дӀаэккхача, хьахул цох результат, хьахул. ХӀанз Дала аьннадале, дий хьона, вай вӀашагӀкхета, дий хьона, из дукха нах, дий хьона, вӀашагӀкхета, дий хьона, офис а, вай мел еза хӀама а, хӀанз, дий хьона, дополнительно, хӀанз, дий хьона, наьха, дий хьона, оаха, дий хьона, дополнительно кхайкам да, дӀаарда, мичахьа я арда, мичахьа хьалахка деза арда. ТӀаккха в рамках, дий хьона, в рамках, дий хьона, закона вай болх беча хана, бакъда, сона дагадехар, вай пӀелгаш Ӏеттаргдац. Ӏетта йиш яц, пӀелгаш Ӏетта йиш яц, Ӏад болла вар яхаш, хьаухаш, цхьаккха, дий хьона, Ӏад тӀа доацаш, Ӏад бокъонца йоацаш, пӀелгаш Ӏетта, вай Ӏеттаргдац. Закона дола хӀама, дий хьона, тхо духьал дац, цхьаккха закона дола хӀама вай дӀачакхдоаккхаргда, дергда, харцахьа дале, дий хьона, совцаргда. Из наха юкъе йолаш дале, тӀаккха совцаргда. Цхьадола хӀама, дий хьона, нийса хӀама, кӀезига юкъе оза езаш хул, дий хьона, наха юкъе ца тоам ца баккха. Из дергда, разумно, барт болаш, массане вайна дагадоалаш дергда вай из. ТӀаккха, дий хьона, АллахӀо ше, дий хьона, тахан вӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. АллахӀо ше, дий хьона, вайна, вай моллагӀа вале а, вайна юкъе, дий хьона, цхьан саго, дий хьона, цӀена уйла, нигат долаш, АллахӀага дуӀа дича, боккха пайда хьабала йиш йолаш да вай тахан вӀашагӀкхетар а, вай уйла, нигат. АллахӀо, дий хьона, цхьан тайпара, дий хьона, вай бахьан оттадаь, кхыдар бахьан оттадаь, вай дӀадеш къамаьл дӀадийхачун бахьан оттадаь, дикадар долда вай къаман а, вай нийсхо е, вай, дий хьона, лоалахошца а, царца а, дий хьона, Дала ше аьннадале, дий хьона, царца нийсхо ергья вай. ХӀана дале, дий хьона, уж бусалба нах ба, вай нах ба, царца къамаьл дӀадергда, цар хьадер ховш хургда, цар вай дӀадувцар ховш хургда. Вайна харцо езац, е царца езац, е кхычарца езац. Вайна беркате долаш, вай долаш дале, дий хьона, моллагӀа мегаш да-кх вай. Ну, вайна доагӀар хила деза. АллахӀо ший беркате долда вай тахан вӀашагӀкхетар. Хьажал, ламаз хана вай, ламаз арадала. Тимур, Тимур, Тимур. Ассаламу Ӏалайкум. Хьажал, ши-кхо хӀама да са ала, эггара хӀанз со аьлча чӀоагӀа гӀерташ вар, фу дар, духовенство, юртара массане духовенство, духовенство. Дийшача наьха сий де Ӏомадеш, даьша хьалкхедаьд вай массахана. Молла сий мишта де деза хов вайна, магӀа ваккха везарг хов вайна, наькъа кхетий хила деза хов. Тахан цар сий хила дезаш дац. Из вай бехках дац, из цар бехках да. Уж дӀабаха болаш бола боккхий моллаш санна, уж тахан хьабоагӀаш баларе, сий долаш латтаргбар уж. Сога хаьттача, со гӀалат вале, моллагӀчо со соцае мегаргва шоана. Са хьаькъал хьаяхар яхаш. Сога хаьттача, Ӏаьдало а, арахьара моастагӀаша леладеш дола хӀамаш ховш ма дий вайна, керда ца дезаш. Цу Ӏаьдало а, цу моастагӀаша мел яхаш дола хӀама вайна хьадеш доаллар вай духовенство. Духовенство дийша нах бахьанца вай барт эгӀа, эгӀа латт. Вай барт дайтац, вай барт хьахилтац цар. Конкретно укхун цӀи яккха ала дац. В общем, царна юкъе доагӀаш дола хӀама вайга массанега кхоач. Аз воаккхар цхьа молла ва, са гаргара хилва, аз воаккхаш хилва, цо яхар нийса хеташ хилва со. ХӀаьта ший уважаемый молла, дийша саг ва-кх вай, массане веций хӀанз. ФуннагӀа хӀама хатта вахача, со хьанехк волаш гӀоргва хьо, да, ма нехк волаш гӀоргва, веций? ХӀана аьлча цо яхар хьона нийса хетандаь. ТӀаккха уж шоай товсабенна, шоай цӀераш Ӏотехкаш, эгӀа уж багӀаш хилча, царна тӀехьа мел латташ бола нах эгӀа хул. Ӏа фуннагӀа дувций? Из хӀама хьаэтта латташ да. Сох лучча декабрь бетта дӀадолалу, 19-й год дарий. Аьхки, март бетта, соцадар оаха, карантин доладенна ха ярий вайна сох. Общей сложности ворхӀ-бархӀ бетта къахьийгар оаха, дагӀаш дагадеха, Даьла ший духьа, дийша нах, вот, тӀахьакхар къинтӀера ца боахе, Цо дукха тоба беш хинна яьннай вайна. Вирдаш цӀогӀа дар доацаш, общественникаш аьле, лар лоархӀаш. Кхы ва. Уж вай барт боаладар могар доккха беркат дар вайгара, Даьла духьа, къахьега аьнна, нигат де, арадаьнна. Укх мехка мо, особенно гӀорваьнна, цӀи йолаш бола дийша нах бий, цаӀ вита вац цо нах ца долаш. Цхьаволчо кхозза, диъазза, пхезза долаш. Массане цу дукха дӀаьха къамаьлаш хиннад. Муфтийгара Ӏодувлар. Цар передача яхаш, цӀераш тахка дийша нах ма бий, веций? Евкурова юхе баьгӀа, лаьтта дӀалуш хинна яхаш. ЦӀераш яхаций еш, ховш ба шоана цар бувцар малаш ба, веций? Царца а массанеца къамаьлаш хиннад. Цар, в общем, аз дӀаьха ца деш, аз аьлча, дукха йоах гӀалат цун юхе дагӀар. Цхьабакъда оаха кулг яздаь дац, цо оаха дӀадала деза аьнна дац, цо дӀадалаш бакъахьа да аьнна дац оаха из лаьтта. Кулг язде тха гӀулакх дац цига. Цхьабакъда хьо сий доацаш саг ва аьнна, тхо цун юхе дӀадаьнна даларе, нийсагӀа дар йоах. ХӀаьта тхоашта хетарг оаха оал оалаш, тхоаш раьза вола саг дӀаоалаш, даьгӀа-м даьгӀад тхо йоах, из тахан доказать де, тхо дозух саг вац. Ну, бартагӀа деза яхий оаш, ях. Даьла возалло, къаман дезаш ба хӀама. Эггара чӀоагӀа яр, ну, Албогачиев Махьмад. Вай муфти хиннар варий? ГӀорам оттаргва аьлар къаман везий. ЧӀоагӀа дика хӀама да оаш дӀадоладаьр. Оаш яхачоа, оаха деррига къамаьл латкъам дӀабалалехь, оаха бена никъ дӀабувцалехь, ший хьадувц, иштта яхаций оаш, иштта яхаций оаш, иштта, Даьла возалло, гӀорам оттаргва аьлар везий. Со кийча ва шоана. Иштта мо цун тарра къамаьлаш ташар, массанегара дешаш хьадаьха. Грубо аьлча, двумя словами аьлча, муфтиятага кхаьчача дехар оамалга хьаба. Муфтиятага духьал. Абдрахьман раьза вар. Абдрахьман раьза вар, эггара хьалха Дала гешт долда цунна, цӀийна метта Дала даькъала йойла цун. Эггара хьалха къамаьл деча хана Мартазанов Абдрахьман раьза вар. ШозлагӀа къамаьл деча хана уже подробно къамаьл дир оаха. Фу деш фу. Цар хьаяхар дар, тха бехк ба, тхо во нах да, тхо сий доацаш нах да, тхогара доккха гӀалат да аьнна. Тхона къинтӀера довла ва дийша нах, тхона къинтӀера довла ва къам. Аьнна, уж хьабоагӀий, а даьржа да тхона къинтӀера. Бусалба нах деций вай? Из позици яр муфтиято хьалаьцар. ТӀаккха вокхар йоах, ай, хорошо, йоах, цу кхаьбе бетта, тхо цунна юхе дагӀар, оаха къинтӀера дагӀар, аргацар йоах. Вокх шера, ер мо президент вичар воагӀар вай, зерате зикаре вай ца волаш яхаш муфтият. Цу вокх шера цар мел леладечох, цар аргдий тӀаккха къинтӀера довла. Цига иштта дохаш дар, ашат кхетар. Ехера цу Абдрахьмана оаха предложени ма йир. Ханара дӀадаьтта мара барт хургбац шоана юхе. Шиннар царга оаш дӀа а долча дукха шуга хьаала долаш ба шоана уж. Цхьаккха дӀадаккха. ГӀазкхаша оал с чистого листа аьле. С чистого листа. ДӀа-хьа къинтӀера даьнна. Даьла духьа къинтӀера даьнна тхо тхоай, хӀанз мо вӀашагӀкхийтта. СагӀа даккха, деррига оаха тхоаш хьакхийцадар, хьагулбе, дӀагулбе, дӀабеха, хьабеха, хьалай хул. Шен мел да хӀама. Хьажал, шоайла раьза боацаш бараш Ӏохайшаб, хайшаб. Шоана дегаза воацаш вода. МоллагӀа оаш ца яьккха волаш, цхьа дийша саг вий, нах лоархӀа воацаш вода. МоллагӀа цхьа, в частности, да, цо вай хазар, царна дегаза воацаш, тара вола хала вош хӀама воагӀий, хала кӀаьда вола. Из хазар аьннадар оаха, цхьа шиъ ца яьккхар оаха, шоана мегар, тхо мегаш ва шоана. Текст хьаоттадаь полностью. Ханна дӀадаьнна гӀалаташ массанега дохк. ДӀа-хьа къинтӀера даьлар тхо, укх наькъа. Дийша нах шоайла велла Даьла, Даьла духьа, хьа духьа къинтӀера доал тхо тхоайла. Веза хинна вола Даьла, хьо къинтӀера валалахь тхона. Укх тхоай къаманга, бусалба наха къинтӀера далар дех оаха, аьнна, смысл из йолаш, хоза, чӀоагӀа хоза обращени оттаяьр оаха, кӀезига бӀарга хий доаккхаш, асар доагӀаш моттиг хулар, Ӏайийша тӀа хьалла хоза оттаяьр оаха. ТӀаккха Ӏооттае хьаяь чӀоагӀа дика да аьлар Абдрахьмана. Уже кхозлагӀа или диазлагӀа Абдрахьман волча тхо дахача, къамаьл кхайкадаьр тхо кхаьда. Кхийтар тхо ценный указанеш мичахьа хьаяхар. Абдрахьман уже ший къамаьл да, Абдрахьман тхо кхаьда. Яппараш вур тхо. На самом деле, цо хьадаьча къамаьлага хьежжа, оаха къамаьл хьадаь даларе, из вагӀаш вола тхо тхьамада, Макшарип хинна вецаре, халахетар хинна даьннад. Со цунна ответ дала воагӀаш вар, уже хьадеш дола, уже чудоагӀаш дола къамаьл дар хьадаьр. Бегаш даьккха, фу дер, дае, дӀара даре, хьалар даре, хьабоагӀе, тхо бехке даьнна хьаоттае, къинтӀера. Эггара хьалха хинначул ийрча къамаьл дар тхо кхаьчар. ДӀаваьнна вий, бабу да, цар вус дале деце, гӀазкхаша ма оалий, из песни слова не выкинешь. ТӀаккха уж моменташ, сийсача, корта боацаш къамаьл ма хулий, аз дӀа ма дувцар. Йихира, хӀаьта со баге айя, йисхал цун духьал къамаьл дийца, дӀаволавелча, Макшарип хьаврийкха, он дика хьаькъал дӀакхоач ца молаш хьан. ХӀа, бен дер, мег дувцар долаш рузба да, вай дикаца вӀалла аьнна, Ӏадикийца тхо арадаьхар. Баге айяш витар Ӏабдрахьмани, цо хьачувийха болаш бола цун помощникаш, хӀанз гӀар яхка хьачубаьхка болаш. Макшарип. Сона дӀаволавенна мара вац. Аз сам дан аз хьона дош. Аюб, Макшарип, ё хьаждаьхка ши къамаьл дийша вай. Хьаждаьхка чу вай, хьаждаьхка чу дац. Хьажал, ламаз ха, ен яхи масара. Ха, действительно, хӀунда вай вӀашагӀкхетар, саготал вӀашагӀкхийтта хӀама да, Даьла духьа вӀашагӀкхийтта моттиг йий вай. Цхьа 5, 10, 15 минут кӀезига дӀахо даьлча, ламаз ха йодаш моттиг яц, аз яхар нийса кхетаделаш, цхьа 10-15 минут уложиться даь, тӀаккха арадаьнна, ламаз даь, дӀа-хьа къаста долаш да, хӀама деш бакъахьа хетар сона. Ай, цкъа дий, сагӀа ца кхийча, мишта хургда вай? Кхийча, цхьа кхийча. СагӀа, по 2-3 минуты каждый къамаьл де долаш. Де, къамаьл. Мегаргда, из мегаргда. Хьажал, вопрос есть. Хьажал, дукха хӀама дӀадолалу. Тахан вай вӀашагӀкхетар, Дала беркате хилда, хӀама дӀадоладе, дӀадоладе. Е вай наболеть де, мел йола вопрос вай ювца оттаве, хату а гет. Дукха еза чӀоагӀа. Ну, это в рабочем порядке хургья вай вопрос. Со цхьа дехар да хӀанз, я Национальный совет народа Ингушетии яха маӀан фуд, деррига вай мехкдаьха къамаш юкъе доагӀаш, цар доакъашхо йолаш аьнна, е кхетаче яр цар барт хургболаш. Так, цхьаькха вай тахан деррига вай касаться ма дой, массанена а тахан. Ара къаман касаться да-кх, юрта мел вагӀача сага, укх мехка мел вагӀача сага. Цу тӀа вай раьза долаш, вай из дӀа болх дӀахьоргбале, вӀашкара вай могаш вола саг цу чу делегировать деш, вай цу чу болх бергболаш дале, сона тахан бакъахьа хет, укхун болх даькъала бийца, из беркате я да, Мусайга дуӀа дайтача вай. ЧӀоагӀа керда, чӀоагӀа. Етта чӀоагӀа Муса вохта. Я, Муса. Хьадел. Хьаде. Хьаде, хьаде, хьаде. Хьадел, хьадел. فاتحة. По 3 минуты есть получше. Получше, ещё 2-3 минуты. Кагий нах, ала безам бар фу дар аьлча, е общественный гражданский институташ чӀоагӀа серьёзный статус йолаш хӀамаш да во всём мире. У вай республике миссия слабая йолаш, я вот уверенно могу сказать, на территории Российской Федерации ни в одном субъекте нету вай уже уровень общественных гражданских институтов. Е хӀамаш тахан признавать деш дац вай. ХӀаьта из яхаш да, вӀашагӀбетталуш нах ба общественный меттиге, из вож, яӀни, из хӀама ирча доаккхаш дайдеш нах да вай. Тахан примерно любой саго дӀаэтте, сом мах боацаш вола саго, серьёзно болаш вола нах вӀашагӀкхийтта меттиг луш мешки, он даёт оценку. Из хӀамаш в жёсткой форме пресекать е запретить де дезаш да. Тахан е организовать, е объявлять еш институт, чӀоагӀа серьёзный институт я, бакъдар аьлча, чӀоагӀа хӀама цецваьнна ва со, давно ийша, давно йиза езаш институт я. Если он независимый, тем более. Если независимый, если у него авторитет, значит, ничуть не уступит правительству. Там правительство хьожа мучи. А примерно 100, 150 социальных сайтов привязать, я у институт включить дича, Чтоб там молодые люди вели это дело. Мощный ресурс йолаш. Любой общественный, политический мнение, влияние йолаш. Авторитет йолаш. ДӀагӀо йолаш институт я. Из да Макшарип, Саражди, ер Муса, давно укх къаман хьалха баьнна хьабоагӀаш нах ба. Дукха хӀамаш шоаш хьадийдеш нах ба. ВаллахӀи, ер цо цецваьнна ваьннав. Ер это большая обуза. Ну, вай ва новкъост хила деза тӀаккха. Вай ший васаг корза моттиг я из. Государство яхар чӀоагӀа хӀама да шоана. Больше половины людей, значит, общего населения, общественного мнения, единица вообще в государстве не появляется. Тахан мы должны эту вот цифру увеличивать, максимально увеличивать. Из дӀахо цхьа уйлаш ма ховсий беза. Вот цхьана яхар из пайхамара хана, цу хана моттиг хиннай, харца къамаьлаш долаш, дӀагӀолла са баге яхаш да. Тахан просто вита мегаргвац къамаьлаш вола саг. МалагӀа саг вале, малагӀа саг вале, дӀаэтта, примерно, тахан институт хьаяь моттиг я, я жмурка жер, деш хӀама деш, тахан башан, таких людей наказывать надо. Поэтому ер хӀама вай тахан, вай барт болаш дӀахьой, ер чӀоагӀа серьёзное влияние йолаш хӀама да шоана. Вот то, что у него статус независимый ни от кого, тахан хӀама яьннай Мусас. Ер Муса требовани йолаш саг ва ер. Къаман дог лозаш саг ва ер, вай массанена ховш да. Масса долча хӀамах хьалхалатташ нах ба ер. Из вай бӀаргийна хӀамаш да. Поэтому из моттиг вай хьайой, вай гӀулакх дӀагӀоргда шоана. Мы сможем повлиять. Единственное, из электронной системы влияет, связи, хӀамаш организован хила деза. Дукха интересни хӀамаш да. ХӀанз кегийча наха дӀайолла 200 предложение. В каком направлении работать, как работать. Любому имеем возможность подсказать. Любому можем дать материалы, значит, как на федеральном, так и на региональном уровне. Понял, чтобы они могли вооружаться тем, что нужно. Харцо йийца хӀама дац, бакъдар аьлча. Из авторитет вай хуле, и к нам правительство повернётся, и всё остальное. Вай массадола хӀама нормально чакхдаргда шоана. Вай лоархӀам бе шоана. Вай кхерам ба шоана. Вай бӀарахьежа мара решение принять яц шоана, неправильное решение особенно. Я вон дӀабараш хьежаш ба, дӀабараш ладувгӀаш ба яхар да шоана. Поэтому вай цхьа хӀама организоваться де, чӀоагӀа из хӀама вай дӀахьош дале, вай чӀоагӀа серьёзно дӀадахьа деза. Укхунах аьттув хургба шоана. Из малейшее сомнение яц шоана, Мухьаммад. Вай мощный институт хуле, у нас больше влияния будет, чем у правительства. Гарантию. 50 саг дӀааваьнна, из канал бахьанца дӀаэтташ, я ший вола Ӏадам хьа дӀаэттар хи. Из пример, яркий пример. Яркий пример. Трасса хиннар. Кхы хӀама дац. Трасса хиннар. Иштта ма хила йиш яц. Бекбулат, цхьа процедурный вопрос я са ала йиш. Давай. Хьажал, вопрос я, вопрос иштта ма йий. ХӀанз, Бекбулат, это Макшарип. Обязательно, дий хьона, цу любой организаци президиум хила еза. ТӀаккха хӀанз, дий хьона, просто, дий хьона, хӀанз цайна говза-говзаш бахьа, дий хьона, болх беш, дий хьона, кхера болаш ба нах, дий хьона, несколько человек, дий хьона, галваккха безам бар са, дий хьона, укхаза вай галваьккха, дий хьона, вай из дича дика дар. Ну, да, я потом ты в рабочем порядке. А, не, не, укхаза хайча дика дар, хӀана аьлча уж нах укхаза ба. ТӀаккха, дий хьона. Допустим, я предлагаю Бексолтан. Хьажал, из предложение, я хьа сай предложение, да, я считаю, дӀахо посмотрим. Хьажал, сона ма ахир, мишта предложение, хьажал, хьажал. Из президиум обязательно, чӀоагӀа важный хӀама я из президиум. Цудухьа, дий хьона, сона ма ахир, фу дар, хьажал, аз сай ма ахир бола, нах дар аз. Хьале ва сразу жини президиум. Сона, дий хьона, Бексолти. Бексолти Бекбулат хилча, дий хьона, дета диги вар хӀана аьлча, Ӏадала хӀамаш леладе, наха юкъе доаллар, общественни наха юкъе доаллар, ховш бола нах ба уж аз яхараш. Е Макшарип ве, Дауд ве, из Идрис ве, из Ава, дий хьона, Йилди Вахи, тӀаккха, дий хьона, е важ ва, дий хьона, Хашагульгов Адам ве. А, из вай яхар, вай вӀашагӀ дӀадоацаш шу, шоаш из ма дой. А, из, это уже, дий хьона, из хила деза. Цкъа, дий хьона, вӀашагӀ дӀаде аьнна, юха вӀашагӀ ца доалаш, из харцахьа да из. ТӀаккха, дий хьона, Адам, дий хьона, е, дий хьона, укхун тешаме хетаргахьа вӀашагӀ дӀадар из, дий хьона, мужик вар Адам. Ер а наха юкъе цу команде хургва постоянно къамаьл. Хьо команде хургва. ТӀаккха иштта, дий хьона, е ялх-ворхӀ саг хилча, сона бакъ хетар. ХӀана аьлча, дий хьона, чӀоагӀа важный да из. Из кхы а, дий хьона, хӀанз вай белгалваьккха саг хуле, уж а хилча, дий хьона, рабочий, дий хьона, дикка, дий хьона, уже дагавала, в рабочем порядке, любое время хьавӀашагӀкхета, дийнахьа, бийсан, любой хӀама нийсденнача хьавӀашагӀкхета, берригаш вӀашагӀкхетачул атта хул из. Иштта, дий хьона, хилча, дий хьона, хӀанз, цу наха, дий хьона, чӀоагӀа дика да, Муса, бехк ма хилийта яхар. ЧӀоагӀа дика да, дий хьона. ХӀанз адаме вер, юха дий хьона, хержа вола адаме вахе ахар вӀаштӀехьдаргдац хьайоах. ТӀаккха ераш дий хьона, хӀанз аз цӀераш яхараш дий хьона, уж хилча сона бакъ хетар. Шун дийхьа Мусача хӀама дий? Сога возглавлять деш кхо организаци я общественный. Ага. Даже и моттигаш ва со, хӀанз орстхой яр, е сона переписать деш ва. Так. Со юхера аьттув хургбац. А деддар фуд, шо кхайке хьавоагӀа. Се уйла да аргда, се дегалаттар да аргда, се харцкхетар да аргда, бакъкхетар аргда. Из пайда болаш ма ба. Валик марц волара. АлхьамдулиллахӀ. Ну, Бексолт, хӀана хар беза? Хал беза, Бексолт. Бексолт, хьо из таких людей, хьо цӀагӀа волча хана хилча тӀом болаш ва хьо. ТӀаккха хӀана аьлча дий хьона, из дий хьона, иштта моттиг кхы а дий хьона, шо бакъ хеташ ва саг. Обязательно дий хьона, тешаш хьа веза. Да, Муса веза, юрист ва, шира. ТӀаккха хьажал, из дий хьона, е Муса ва, дийша саг волаш дий хьона, дийшача хӀаман, цхьадолча хӀаман, вайна харцдар, динца дар, доацар дий хьона, из вайна нийсде, вешта наха юкъе дий хьона, долаш дола хӀама дика ха а ховш дий хьона, зӀамига вале, дукха дий хьона, кхетам болаш, хьаькъал долаш дий хьона, нийсвенна зӀамсаг ер ва, Муса. Из Муса хилча бакъ ва. ХӀана аьлча дий хьона, цо дий хьона, цо пайда ба барах хет цо дукха. Муса, цхьа юж предложени, цхьа предложени яр са. ХӀанз основной костяк определить даь, почти моттиг ма яйий там, плюс-минус. Аз фу йоах аьлча, торопиться ца деш. В любом случае, хӀанз вай вӀашагӀкхетар фу бахьан да, цель мала я, к чему идём мы, уже цхьа понятие ма йий вай цхьа хӀама. Вот давай уж кагийча нахаца кхы согласовать даь, кхы тайпача нахаца согласовать даь. Шиъ вале, кхоъ вале, пхиъ вале, грамотный волаш ва саг. Мишалай вале, оалаш тӀом бале, беце. Цу хӀаман дог дерзадолаш. ДӀаваха везе, дӀавоагӀаргволаш, хьава везе, хьавоагӀаргволаш, латта везе, латтаргволаш. Цхьа преданный волаш, цхьа идея йолаш саг хила веза. Да, ер хьаяхка из даьдар, ер вайга валари яц. ХӀанз, Бейбулат, вай хӀанз цӀераш яха нах бий? Уж дуккха ший дий хьона леладер хӀотта ховш, цунца лаьдаш ховш. Укх къаман беза беш бола нах ба хӀанз белгалбаьхар. Хьал, мишта аз аьлча, хӀанз вай дий хьона, Дауда укхо дий хьона, вахаза, Адамо аьнна ма дий, шоай вӀаштӀехьдаргдац, Ӏа аьнна дий хьона, со иштта моттиг я са. ТӀаккха дий хьона, Зауро Муса дий хьона, халкъ чӀоагӀа бакъ вар, чӀоагӀа дий хьона. Цудухьа йоах аз, хӀана аьлча дий хьона, е цунца личный качестваш сай ховндаь. Укх здоровье дика яц йоах укхо дий хьона, хӀана аьлча дий хьона. ТӀаккха хӀанз вай аьнна болаш бола нах, цу гӀулакха дий хьона, цхьанне духьал долаш хӀама дий вай, мишта дий вай? Ай, из чӀоагӀа важно. Аш мега долаш дий, вай яхаш. Шиш-кхо минута дале, дӀа-хьа къастаргдолаш хӀама да вай. ТӀаккха вай Дала сагӀа ма кхийттайой, субсидий. Аз аьлча, оаш хьадаьца хӀама чакхдаккха ловш. Дала беркате болба ловш. Мнени хӀара сага ший мнени ара йиш йолаш ма дий укх чу. Из никъ дӀаболаб болта къамаьл, нах, укх мехка новкъа вола саг шо довзаш, более-менее укх мехка лелаш волаш вола саг. Из вовзаш шо да. Дукха денз хьадоагӀаш да, шо дукха денз хьадоагӀаш. Постоянно выступлени еш, постоянно деш, цу хӀаман дукха ца текхаш, дӀадолхаш, къамаьл дӀадеш, е иштта хилде, вешта хилде, нах е доагӀа, ховдер доагӀа, хьалхардар доагӀа. ВаллахӀи, аьттув баьлча, круглый столаш дале, е мо моттигаш вӀашагӀкхеташ моттигаш дале, хьабегӀаш, каким-то образом вай нах убедить даь, перестроить царна ца дой, цар деррига мутийдергда. Уж хьажий мурдаш яхари, Ӏовдий бараши, Барла хьажий бараши, ма, даь-бирд доаккхаш бараши. Уж вай разделить даь, из хӀама хулаш, хулаш хуле. я считаю, тоже ничего не будет. Надо каким-то путём это всё объединить. Объединяющий какой-то фактор. Надо каким-то образом. Я не знаю, каким образом, у меня мозги не доходят. Может быть, это всё. Но в любом случае переубеждать не без. Она человек огромный, да огромный, саг Дала тиша хватит, из одном работает. Она человек, хьа я дом тихий, ама айсак. Яла хьо сенна дезаре, хьо фу де воал, да гаьнкица воал, уст-вошица воал, вошица воал, даь-вошица воал, мичахьа кхача гӀерташ воал, аьле, да дом тихий, мах мукъе рукой, хийла хӀамаш дутаций. Хьо кхаьчад дер, хьо кхаьчад, эзар муьйхьа нах, хьо чӀоагӀа хьо борза ваьнна. Цу сайга дувц цӀагӀа. Я лоргур дувц. Да, в любом случае, цхьа хӀама хьайна задний скоростью дувача, нагахьа санна вайна, цхьа хӀама де гӀерташ вале. Хьа дег латтаре, Ӏа лелаеш йола. Именно дитте мишта де деррига. Нагахьа санна цхьа справедливо решени еш, цхьа справедливо леладеш дола хӀама, хьурмат деш дӀадолхе, я лоргур Дала, аьттув лургба. Эзарнена юкъера шин сага Ӏа леладер 5-6 достаточно. Уверен ва, шин сага достаточно, да, убеждать де, кадар де. Иштта никъ дӀабахьа, Дала аьттув боаккхалба шоана, шоацани мукъа волча сагана, вай бусалба дин волча сагана, укх мехка мел вагӀача сагана, хӀана аьлча республике вай фуннагӀа дӀадувце, диканга, вонга хьатӀалатташ ма дий вай. Укх республике латташ долаш дола хьал а, йолаш йолаш йола общенеш, наха хьадувцаш долаш дола хӀама а, чӀоагӀа цхьа негативни хӀама да вайна латтар. ХӀана аьлча наха чӀоагӀа кӀордаш хӀама да из, хӀанз цар последний выкинуть яь номер, цунца кхы сторонники бар, вож бар, из дар, вож дар. Сона хьаца каким-то образом хьавӀашагӀтохаш болаш дола хӀама вай ца дой, я думаю, ничего не будет. Тем более, да, я ту бор, да, кигиш наха. Хала ма дий из. В любом случае, тахан вай фуннагӀа дӀа-хьа вале, вай уже в возрасте долаш нах да, фуннагӀа дӀаяхаш, хьаяхаш тергет долаш. А кегий нах цига дӀа-хьа, кхача, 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 столпе ховхаргда. Иштта ситуаци я. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Деачоа, менчоа Дала къоабал сагӀа долда. Бисачоа Дала беркат долда. Муса, Къуръан юртара цхьа саг, агу, кудис кудил цхьа саг дӀавихьа, Къуръан юртара цхьа саг вӀашагӀкхетар нах, аккула ам расул цигиш хьавоаш, я думал, ну, кутик сейчас, кутик сейчас. Сон цхьа ши саг веза, вай, Муса, Аллах сиш хьавоаш. Фактор присутствия, если стал сам. Какой счастливый. Муса, не успеваем. Вай уже контробразовательный живи, Муса, я б сакъа, я и просто юридический протокольную часть хочет нормально. Ай, из ма даьдар вай. Аз мишта хочет. Бегула. Вай протокольную часть я. ХӀаьта дий хьона, сага дий хьона, хьабаьхкача наха цхьацца шоай мнени, хӀама, пожелани аьлча, из чӀоагӀа корта долаш да. Из да из, вай дахар дий хьона, аз да аьнна, вот там разбирайтесь, аьлча, чӀоагӀа во хӀама да из, из вообще дий хьона, хьа, сага мо аьле чӀоагӀа нийса хӀама. ТӀаккха вай эггара чӀоагӀа вайна хӀанз вай леладе дезар, вот, дӀачӀоагӀа ван нийса ва аьнна латтача хана, и латтача хана вай вена, Бесолта дехьа долаш хӀама хьаяьлча, из нийса дале, упорство ца деш, Ӏадал деза из, хьайга бе доаллар Ӏадал, хьаэца деза нийса дола хӀама. ТӀаккха мара вайна хургдац. Хам бе дац, ший овлеш, новкъостий, хам бе дац, зӀамига хам бе дац, хам ца бе дац. ЦӀа дӀаверза, саг юхаверза, саг хьабула. А саг хьона дӀаверза, кхы юхаверза, бац. ЦӀа хьо сага доккха эккхий. Муса, сона овз дукха я, валлахӀи, биллахӀи. ХӀанз Муса вус этто, кхетто, этто яьлча, валлахӀи, биллахӀи, етта чӀоагӀа мо вар со. ХӀана аьлча, дӀаде къамаьл долаш, дӀаала дийна долаш. Дукха, дукха зави Муса, иштта латт дукха я. Ваха, ваха решение принять. Я, сегодня. В смысле чего? Я, а вон есть, вон я. Вон, хӀана аьлча, Муса, сона дарбан долча хана, я Муса волча хьаьша воацаш, цӀа нийсвенна вац со. Со е волча мел воагӀача хана, кегий нах баш постоянно оттадаьлча, что постоянно, иштта сона боза кхалчуне, хьаьша дукха ма Мусайга боза. АллахӀа Дала къоабал сагӀа долда хьона. Сий долаш вола Дала, валлахӀи, биллахӀи.